Keriso, le faaao o le Ekalesia Kerisiano i le lalolagi atoa. Faatalofa atu foi i le paia maualuga i le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua, i susuga i faafeagaiga taulagi, o ao faalupega, o lupe faalele o le Talalelei. Faatalofa faapitoa atu foi i lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, lau Afioga Tuiatua Tupua Tamasese Efi ma lau Masiofo. Faapea foi lau Afioga i le Sui Tofia, lau Afioga Tuimalealiifano ma lau Masiofo, le susu lau Susuga i le Palemia ma lau Faletua. O le mamalu maualuga lea i le Palemene ma lana Kapeneta. O le paia maualuga lea aua aiga ma latou tama, o tama foi ma latou aiga. Le mamalu ia Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, aiga i le tai ma le vaa o Fonoti. E le faagalo le tatou motu mai Sasae, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo, le Faigamalo Amerika Samoa i le Maota i luga ma le Maota i lalo, ma le paia maualuga i alii ma tamaitai Senate po o Senatoa. O le mamalu maualuga lea aua Sua ma Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui ma le Laaau na amotasi ia Samoa, le Tootoo o Faleula, ma upu ia te oe le Motusa. Samoa, o outou paia ia ma outou sa, e le gafa taulimaina e le tatou polokalame o le Jennifer Foundation po o Viiga o le Atua i luga o televise. Ae usi mai lau silasila ma lou maimoa. O lea ua tatala atu le tatou polokalame ma le aufaipese mai le EFKS i Samauga. Ma o lenei aufaipese o lo o i lalo i le vaavaaiga po o lalo i le taitaiga o le susuga i le faafeagaiga ia Vavae ma le faletua ia Keleni. O le autu o lenei pese, faalaei auai tupulaga talavou ia fiafia vivii le Atua i auala faaonaponei. Ae usi mai lau maimoa ma lau silasila Samoa, ae se i taumafai atu alo ma fanau EFKS i Samauga i Savaii. aufaipese ma le EFKS i Magiagi, ma lenei aufaipese o lo o i lalo o le taitaiga le susuga i le faafeagaiga ia Tuanai Wesley ma le faletua ia Upu Taua. Ia ma lenei aufaipese sa tatalaina le latou TVT i Sydney, Australia i le vaiaso ua tuanai. Ae usi mai la moemoa ma lau silasila Samoa o le pese o le toa o le talalelei le a taumafai atu ai alo ma fanau o le Ekalesia EFKS i Magiagi. Usi mai lau silasila ma lau maimoa. Sauni mai le tatou aufaipese o le ola toe fuataina ma lenei aufaipese mai Tafaigata i le Toese sa i lalo o le taitaiga o le fetalaiga ia Tunai Matia Lautala Levi ma le tausi ia Fetu, a o le susuga i le alii faiaoga ia o le fetalaiga ia Fiu Samsoni ma Perisia Patu. Ae usi mai lau silasila ma lau maimoa Samoa o le a taumafai atu le aufaipese ola toe fuataina i le pese e lou alii ua faafetai. Usi mai lau silasila ma lau maimoa. Lord. Ia, lea ua sosoo mai le tatou aufaipese mai le EFKS i Fasitootai. Faatalofa atu i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le po. Malo le soifua manuia, malo foi le soifua maua. Na outou faafofoga mai i le tau amataina o le tatou polokalame i nisi o viiga o le Atua, pei ona taumafai i ai le Afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi le polokalame nei o le Maota Samoa Viiga o le Atua, ia aua lau faafogafoga mai. Ia lea foi ua tatou feiloai e pei ona masani ai i luga o peau ma galugalu o le ea, tatou leitio faafogafoga le 2BACR 100.9 Farmore, tuusao atu i Sini i Bankstown i Sini, Ausetalia nei. Aemaise foi o lau maimoa mai i luga o le YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Talitonu foi ua maea galuega faale-faatuatua pei ona feagai ai i lenei aso. O ia foi sa mafai ona ulufale i fatafaitaulaga, faafoi le faafetai ma le viiga i le Atua i nofoaga faitele. Faamalo lava le tapuai, malo foi le onosai, malo foi le tautua ma alofa i le Atua ma lona finagalo. Faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Faamalo lava le onosai, faamalo le soifua manuia i lenei itula o le aso. Ia outou susuga ma nai o outou faletua, fia se fatafaitaulaga o lo o e auauna ai mo le Atua. Fiafia lava le Maota Samoa, viiga o le Atua e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia outou susuga ma nai o outou faletua. Malo le onosai, fita ma faigata o le galuega a le Atua. Aemaise le paia o aiga, le mamalu o faafaleupoluga, faletua ma tausi, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Le ao sinasina si o tatou atunuu, le galoina, e le galo i le faatalofa i lau tapuaiga mamalu, lau tapuaiga lea e iu manuia ai faiva o Samoa i lea aso ma lea aso. Malo faafetai ia te outou tama ma tina matutua i le tapuaiga mamalu. Faamanuia pea le Atua ia te outou. Talitonu foi i le tele o faigata ma tiga o le soifua matua o lo o ua i ai outou, ia saga faamafanafanaina pea outou i aao agalelei o le Atua i lea aso ma lea aso. Alofa tele atu le pulega a le Polokalame o Maota Samoa, viiga o le Atua mo outou le ao sinasina si o tatou atunuu. Faatalofa aloaia ma le faaaloalo tele i e o lo o maimoa mai i luga o upega tafailagi. Fia lava se tafa o lenei kelope o lo o e maimoa mai ai. Fiafia e avea le Maota Samoa, viiga o le Atua ma auala leo e te faafogafoga ma e maimoa mai ai i luga o upega tafailagi. Faamalo lava le soifua manuia ia te outou. E ui lava ina tatou vavamamao, ia saga faamanuia pea le Atua i le mea o lo o e alaala ai ma papaaao ai ma atiae ai o outou aiga. Le galo o le faatalofa i si o tatou tofi Samoa, ia o lo o i ai uo ma e masani aemaise o aiga e pele i le loto ma le agaga. Faatalofa atu ai ia te outou uma o lo o maimoa mai ma faafogafoga mai i lenei itula o le afiafi. I auauna a le Atua so o se fatafaitaulaga ma nai o outou faletua, fea lava se afioaga o lo o outou faafaletuluia ai ona o le talaiina o le finagalo o le Atua. Faatalofa atu le agaga faaaloalo o le Maota o Viiga mo outou uma. Malo lava le soifua, malo le onosai fita ma faigata o le galuega a le Atua. Le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, o e Samoa ia Salega le su o le taeao, ia aua foi faanaunau manu i le Atua aua manuia o aiga aemaise si o tatou tofi Samoa. Malo le fai o le faiva i le latou tapuaiga, le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo. Mafutaina pea outou ma le agaga o le Atua, tusa ai foi ma malolo mai faigata ma fita o galuega sa tou fitaituga i ai i tausaga ua tea. Aemaise la le faatalofa faaaloalo i le Ao Mamalu o si o tatou Malo ma lana Masiofo, Afioga i le Palemia ma lona Faletua, Minisita o le Kapeneta, faamalo le onosai, malo le galulue, faamalo foi le tautua atunuu. Faatalofa foi i le agaga faaaloalo i le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afio Faatiu le Laau na Amotasi, Tootoo o Faleula ma upu ia te oe le Motusa. Paia na ma le faatalofa faaaloalo i le mamalu o Samoa o lo o mafuta mai i si o tatou tofi, aemaise foi le tatou motu i Sasae. Ia, ae o lea ua amatalia foi le tautua masani a le Maota o Viiga o le Atua, ina ua 16 minute ua tea ai nei le itula e 6, taimi Sini Ausetalia nei. A outou auauna e tautuaina lou fita mafuta mai, Afioga i le Tapaau Faasisina po o Tuiaana Aveaumalaga, le Afioga ia Toleafoa Nonumalo Saia Luamoa Toleafoa le lua, Inisinia numera 1 ia Michael Toleafoa, ma lou nei tagata Iliganoa Litia Savainaea, mai Salailua Savaii, Solosolo Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo lau Afioga Tapaau Faasisina, malo lava le soifua manuia i lenei itula o le aso. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia i lau Afioga Tausala. O le agaga lava lea o le tatou polokalame, ia maua lava i le faatalofa pei ona e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi ia tulatoa, aemaise foi nai matua matutua, aemaise fiafia e faalogologo i le tatou polokalame o Maota Viiga. O le agaga maualuga lava lea pei ona soso atu, ia a sao lava le amata lotu, ia faapena foi ona manuia le tatou sauniga. Amene. Ia, e le faatali, ou te amene mai se i uma. Le agaga maualuga lena Iliganoa, ia o le a ea le mea e mafai pe a oo i le isi vaiaso ua le mafai ona e silasila mai ma ou tilotilo atu ma tatou mafuta atu i luga o le ea ma faalogologo faapea foi nai o tatou uso ma tuafafine ia Keriso o lo o faapena ona maimoa mai ma iloa mai lenei polokalame. O le a le mea e fai pe a faapea e le mafai ona silasila mai ma tilotilo atu? A, le agaga fiafia lena, o a lava mea e te tautala ai, ia maua le ola. A, o upu, o upu, e ese le matautia o nei mea o upu. A, o lea ua e faatalofa i le le gata foi, e faatalofa i le Malo, Malo o Samoa, e ui lava na i ai foi ia faafitauli ma na mea, ia o mea lava o le soifuaga nei, a, e aoga foi faafitauli ganoa, e ona lapatai ai foi ma faatonutonu ai le tatou Malo, aua e le se Malo se isi o le Malo o Samoa. Lea foi e faafeiloai i le Ao Mamalu o le Malo, i le Afioga i le Tuiaaga ia Tuimalealiifano, e ese le manaia ma lona masiofo. E talitonu lava o ia mea uma a maua loa le avanoa faatalofa a le ganoa. Maua loa le avanoa, aua seasea maua le avanoa. Ia aua le faaaogasegea le avanoa. Ioe. Ia Ae te silafia lau Afioga, tasi lava le mea lea ua galo i lou faatalofa. Fia faatalofa aloaia le susuga ia Ola Pi, aemaise le tatou SSIG, o e o lo o filauina le tatou fanua umia saoloto ina ia. Ia matou le foi o Olapi e le o se e le o se tagata tulou. Ua uma ona faasilasila mai o Olapi o ia o le o le o le agaga foi lea. Le mea lea na ia afai foi ua misi le afaina o lea e malamalama le Olapi, a talitonu ia o tatou o le sili la o Olapi i le Tusi Paia, a Olapi i le matai i luga, a o le Olapi, o te iloa foi e ifo ai foi Olapi ma faatuatua i le Olapi i luga. Ioe. Ae aoga foi motugaafa a le, a le, a le, a le Olapi, a, e fesoasoani foi le ganoa. Ae, ae le faapea o le a e fall in love ai i motugaafa a Olapi. E le o le tulaga lena, a le tuitui. Te iloa e le pese fiafia e mataoga sa tuitui, tuitui. A. Ia, e tutusa ma le loloto, loloto, lautele, loloto, lautele. Ia, tautuana aua te fall in love ia Olapi. Pau o le mea ia, ia e loa ma e silafia le iga e leai lava se Olapi e sili na taua i le olaga nei, na o le Atua lava i luga i le lagi e pulea le lagi ma le lalolagi. Ia malo, ua e malo foi i lenei taimi Tafi. O le mea lea ou te iloa nei ia te oe, so o se mea au taumafai e fai, e te taumafai lava e faaleaga. Ia, a lea foi le mafuaaga lena lea e mafua ai ona ta faasoa, a i ai ni mea ou te vaivai ai, faatonutonu mai, a i ai ni mea e le faapea la lou vaivai, ou vaai atu ia oe, ua e gagau lava i tusitusiga a Olapi. I le ganoa Olapi pei le o lou foi agaga fiafia, a, fiafia e fetufaai. E aoga foi motugaafa a le polokalame o le Olapi i le ganoa, a, ae leai lava se Olapi, a, O le Pi, a, o le Atua le Prince, a, o le lagi ma le lagi ma le lalolagi. E leai se eseesega o lau saunoaga ma le tusi a le isi tamaloa na alu i Tutuila. Ua misi ai e ia si ona afafine ea. Tago loa ia o foi o na o le Salamasina pe fealuai taimi na ma aumai faamomoli a. Ia sau loa le isi matua ga loa le ia si tamaloa tusi lana tusi e aumai lona afafine fai mai mo lou afifi. Ua le afina mo lou afifi. Misia ke ua ou mafau mafau fai mai o la e mafaufau au ki ai. Ua ou mafau mafau. Ia e saunoa ia lau Afioga le Tapaau Faasina Ia tatou polokalame masani foi. Sa sili loa ona e palavale mai luga o tatou polokalame. Ia faamalulu atu le atunuu o nai o fiafia foi le tausala i lenei taimi. A o talitonu ia lea ua tatou polokalame masani foi, tatou liliu atu foi i le fetalaiga mua o le Vaimauga, ia le fetalaiga ia Mulitalo, e tusa ai foi ma le tatou Digicel o lo o faatupeina ia ma faapena ona fesoasoani tele mo lenei polokalame. Ia ona maea lea, ia ona tatou aso foi lea i le tatou susuga ia Pastor Manuia Samuelu, ia po o le afioga foi i Leana Tupufia Faumuinamanu. Ia a maea lea, ia ona maua lea o se avanoa e faatatalanoa foi ma le tatou loia i Samoa, le susuga ia Letusuatele, e update mai foi po o a ni tala o le Tulafono i lenei vaitaimi, ia ona tatou faaiu lea i le saunoaga foi a le Afioga i le Taitaifono o le SSIG i New South Wales Ganoa, o lea ua malaga faapitoa mai le ta valaaulia i lenei po, le fetalaiga ia Leonemoega po o le fetalaiga foi ia Tumua Oloemanu Faulio, ia o lo o faapena ona on the way mai, e sau e fai sina tautalaga e tusa foi ma le tofia o ia avea ma Peresetene o lenei Faalapotopotoga malosi ua tulai mai nei vaitaimi. Malo, a le i avea la le tapese lena, e momoli atu ai la alofaaga i le tapese lena i nai tina matutua ma tama matutua, latou o e o lo o tapuaia faiva o le Maota Samoa viiga o le Atua, ta tina matua ia Faumuina Tavui Mulipola Oliana Laupepa, aemaise foi le susuga ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, tina ia Puna, ia aemaise foi ia nai tausala, le nai tausala foi ia Soisoi Tamalii Taufaoa, ia Aiono faapea foi ia Fua Mataaesua, aemaise le tatou SSIG o e o lo o mafuta mai, fiafia e. O tausala ia e tolua na e taua a, le ganoa te manao lava e aumai tausala ia e tolua a. O le mea ou te fai lau tala a, o taleni o gatia, o le atamai, o e aoga e faasoa atu i luga o le tatou polokalame a. Pe a tusa ai ma se la finagalo a, ona o lo o auauna i se tasi o alaleo. A lea ua ou toe talosaga atu a, a faalogo mai tausala ia faamolemole, ua manaomia lava le Maota Viiga, nai lo siufofoga mo sina 15 minute i luga o le tatou polokalame, leaga o lo o fia maimoa le atunuu i tausala ia e toalua. A. Ioe. Manaia, manaia aua e, o tausala ia, matou faigaluega faatasi. E fiafia tele nai tausala i le, e faia la, la polokalame, la polokalame faalelotu foi i le tele o taimi. A. Fiafia ia faalogologo i polokalame a nai tausala ia, ia. Pau lava lea o le mea e fiafia ai, o le viiga o le Atua. A, a maualuga le viiga o le Atua i so o se mea e fai e se tagata, oka se manaia e saga faamanuia ma faamaopoopo ma faaopoopo mai ia manuia mai le Atua. A o le tapese ma momoli atu ai foi la alofaaga i le tina matua le ia Pelenatete Laufili, ia mafuta mai foi ia si tina matua ia Pelenatete i le taimi o ta polokalame. Aemaise la le tatou SSIG pei ona i ai ananafi le maualuga o le laulau, aemaise o paia o tupu ma ee o Samoa o e o lo o mafuta i le SSIG a tatou i inei i Niu Saualese. Pese i luga o le pule laa, ia o le afioga ia Faumuinamanu Samuelu, ia ma le faletua ia Apoua, ma le Ekalesia ma le autalavou i Fasitotai. Ia usi mai lau silasila ma lau maimoa, se i taumafai atu alo ma fanau Fasitotai EFKS. Give me a J, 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 J. Hit me with an E, with an E. As you ask, as you ask, tell me who's the best. Jesus, gonna give me a J, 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 J. Hit me with an E, with an E. As you ask, as you ask, tell me who's the best. Jesus, He's my Savior. He's my Savior. He's my Savior. Hallelujah. Give me a J, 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 J. Hit me with an E, with an E. As you ask, as you ask, tell me who's the best. Jesus, He's my Savior. He's my Savior. He's my Savior. Hallelujah. Jesus higher, lift, lift, lift Jesus higher, lift, lift, lift Jesus higher, stomp, stomp, stomp Satan lower, stomp, stomp, stomp Satan lower, stomp, stomp, stomp Satan lower. Give me a J, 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 J. Hit me with an E, with an E. S U S, S U S. Tell me who's the best? Jesus, He's my Savior. He's my Savior. He's my Savior. Hallelujah. Not by might, not by might, nor by power, nor by power, but by my Spirit, by my Spirit. Not by might, not by might, nor by power, nor by power, but by my Spirit, by my Spirit, says the Lord. Walking in faith and victory. Walking in faith and victory. Walking in faith and victory. Praise the Lord. Lift, lift, lift Jesus higher. Lift, lift, lift Jesus higher. Lift, lift, lift Jesus higher. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Hallelujah. Amen. Toe 29 minute ona tā lea o le itula e 7 talu ai lea ua mafuta mai le oe ma le Tulafono le tatou polokalame le afioga i le Faasalauta le Aiga Sa Tuimafono ia po o le tapaau foi a le Malietoa Taulapapa Leota Suatele. Faatalofa atu ai le agaga faaaloalo i lau susuga po o lau afioga foi i le alii loia. Malo lava le soifua manuia lenei itula Leota. Talofa lava i lau afioga tausala o le tatou polokalame lau afioga i le ganoa. Tai. Talofa foi e Samoa ma lana faafofogaaga i Ausetalia tele. Ia faapea foi le afifio o le afioga i Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Tai lava. Ia aemaise ia mamalu i le Alataua ma le tatou saofaiga o le tatou polokalame i lenei tauafiafi. Malo le soifua maua ma le lagi e mama i lau afioga i le ganoa, lau afioga i le tausala. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Lau susuga Leota Suatele, ia ua faafofoga atu le paia ma le mamalu o Samoa, o e o lo o papaaao i Ausetalia nei, le faafeiloai faaaloalo o lau afioga. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le lelei o le Atua, lona agalelei lea ua tu maualuga ai lona le soifua maualuga i lau susuga Leota Suatele. Ia faamalo lava le soifua manuia. Ia ala atu atu le avanoa i le afioga i le Tapaau Faasisina, ia aua foi le lua talatalanoaina i le tatou oe ma le Tulafono pei ona masani ai le tatou polokalame. Lena ua faatalofa atu i le afioga i le Tausala, i lau afioga i le Sao, le Faasalauta le Aiga Sa Tunumafono Leota Suatele, ia po o lau susuga foi i le Alii Loia pei ona lau silafia ai. O lenei itula, ia o lea ua oo atu le tatou polokalame, faamalulu atu foi ua le maua se tatou fesootaiga i le la vaiaso ina o tuatuagia le maalofia, peitai ane o lea ua moni ai le laolao, o nai tala foi o lo o manaia o matou faalogologo ua i ai le pati fou lea lea e tau Faamuamua Samoa. O le Faamuamua Samoa po o Samoa First, e lea o lo o faapena ona aumai luga o upega fetailagi. Se taimi o i luma ona faatatalanoa foi nisi o lenei pati, a lea ua muai faatalofa atu i lau susuga i le alii loia. Ia, o le a sou saunoaga e tusa ma lenei pati, o lenei pati ua faaigoaina o le Samoa First. O le a se mea lelei o lenei pati ua manatu fia faalogologo po o le a se tala o lenei pati ta te le i maua se tala atoa i lenei pati faamolemole lau susuga i le alii loia. Faafetai lava mo le faafesili i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Avatu foi le faafofogaaga a le atunuu i paia ma mamalu o Samoa i ona tupu ma ona ee o lo o talafaauto i Ausetalia, ia aemaise lava ia auauna paia a le Atua o lo o tauasuina le ipu o le ola i totonu o Ausetalia aua le laulelei o o paia ma tupu ma ee o le tatou atunuu, faafetai. Ae o le faafetai mo le faafesili, o le pati lea o lo o faafesiligia, o lona o le igoa o le pati e pei ona faamauina ai o le Samoa Muamua, po o le Faamuamua Samoa. Ia, e pei lava o le igoa o le ona ua tele tele ia tuuaiga a le Malo lea o lo o i ai nei, e pei ua le i le vaai la a le SSIG, o lo o faaletonu le vaaiga o tatou eleele faaleaganuu. O le mea lena lea pei la ua foliga mai ua le faamuamuaina Samoa. Ae o le agaga o le Vaega Faaupufai, ia, e maua mai lava i paia ma mamalu o le atunuu i le latou moomia o se Vaega Faaupufai e faamuamua le atunuu. I tele foi ia mataupu o lo o tuuaina ai le Malo o lo o atagia mai, e ese le mea la e faamuamua e le vaega lea o le HRPP, pe faamuamua le latou saili tupe po o le saili manuia, ae le faamuamua le laulelei o tagata lautele o le atunuu i ona eleele ma puipuiga o measina a le atunuu. O le agaga la lena na maua mai i mea ia o asiasiga a le SSIG lea e asiasi ai i tua i afioaga ma alaalafaga, faamalamalama i le Tulafono lea o lo o afaina ai i matau a le tatou Vaega Faaupufai a le SSIG, e afaina ai aia o tagata Samoa i ona eleele i le faatagaina lea e le Malo ona fai e mokesi i luga o eleele tau Samoa. E ono afaina ai la ia le aia o suli ma sao ma aiga i tausiga o eleele tau Samoa. O le agaga la lena o lea e faapea ai, talu ai ona o lenei lava mea o lo o aumai e le faigamalo, ua leai lava ma se agaga i le atunuu i ona eleele faaleaganuu. Ua alu lava latou faiga. Ia, o le mea la lena, ua tasi ai le tofa a le SSIG, a le fai se Vaega Faaupufai e taumafai e finau e aveese le faigamalo lea e i ai nei, ua malosi tele le latou faiga faaalatua o mataupu o le atunuu. O le a alu ai lava faapea le faiga a le taitai ma lana vaega o lea e pule tasi le atunuu. Ia, a o le faalavelave lena, e leai, o lau vaavaai lava i le mea e manuia ai latou ma nai a latou alo ma fanau, ia, ae le se i vaai le mamalu lautele o le atunuu i ana measina. O le mea la lena lea na ala ai ona faapea, faia e tatou se Vaega Faaupufai e faamuamua le atunuu, vaai eleele, vaai mea ia e tau faaalatua mai ai faiga a le Malo i le faaleagaina o tulaga o le faasoasoaina o atinae o le atunuu. Ia, aua o tele lava o konekarate o lo o faia ia, tasi lena vaaiga a le Vaega Faaupufai. Ia, e toe faasoasoa ai ia latou le konekarate e faia atinae a le atunuu, a o la e totogi mai fafo. Ia, ma afaina ai lava le tele o nai vaega foi kamupani konekarate a nai tagata lima vaivai o le atunuu. E le o faasoa i ai ia le faatinoga o mea e fai i totonu o le atunuu ina ia faapena ona maua ai se faamanuiaga i nai ia kamupani konekarate. Ia, ae fai lava na o latou ia, faasoa lava na o tagata o le latou pati. Ia, o si mea lena lea e maua ai se manatu, e sili ia ona fai se Vaega Faaupufai ina ia faamuamua Samoa, ae le o le faamuamua ia tagata la e taitaia le atunuu ma isi atunuu lea e fai paaga ma le Malo, e i ai Saina ma isi foi atunuu Asia ma atunuu la i fafo. O le agaga lena o le o le o le o le Vaega Faaupufai, lea ua ala ai ona fai le Vaega Faaupufai, atonu e e e faafofoga mai le atunuu ua fai se Vaega Faaupufai. Ia e moni lava e e maua lava le mea lea o le taumafai o le o le taitai o le atunuu e faaleaga ia se se manatu o lo o tau atinae atu e Vaega Faaupufai a le SSIG, ma o le mea foi lea ia malamalama foi i ai le tatou atunuu. E ese lava le Vaega Faaupufai ia o le Faamuamua Samoa, ese le Vaega SSIG o lo o taumafai e puipui eleele a le atunuu. O le ae o le Vaega Faaupufai ei, o le Vaega Faaupufai e pogai mai i tagata o lo o augani mai faamolemole SSIG Samoa, e a pe a outou faia se Vaega Faaupufai ina ia taumafai e tali atu i tulaga o lea o lo o vaai atu o le a alu lava i lalo le atunuu ae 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 malolosi lava tagata la e taitaia le atunuu, a o le a le maua e e tagata lautele o le atunuu se faamanuiaga. Ia faapena foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o i fafo, o lo o afifio ma alaala i fafo, pei o Ausetalia, Niu Sila, Amerika, ia ma isi lava atunuu. O si faamalamalamaga puupuu atu lena i le tatou polokalama Toleafoa. I, pei o le tulaga lena Seivagana faamalulu atu ua i ai foi. nisi faafesili e fia maua ai se faamalamalamaga. Ia, e avanoa lava le tatou talanoaga mo faamalamalamaga i lea mataupu. I, pei o le tulaga lena na fesili atu ai, faamalulu atu foi i lau susuga i le Loia ona ua pe tau see ese le fesili e tusa ma tulaga e pei ona ta masani ona ta faasoa i luga o eleele. Ae toe tasi lau fesili lea pe mafai ona sino fesoasoani. O lea lava e lagi mai e le susuga i le alii Palemia o le pati lea, la ou te iloa o lenei pati ona o le ta mataupu o le SSIT e tusa i eleele tau Samoa. Ae o fesili atu pea pe maua mai sina tali, o lo o faapena ona pei amuamu mai le taitai o le Malo i lenei pati faapea o le lona iva lea o pati. Lea sa fesiligia foi e nisi o media faapea lau susuga i le Palemia, pei ua 11 ea po o 9 po o 7 ea pati, fai mai lea o le fai mai lea o le saunoaga a le susuga i le alii Palemia, ia, tau loa ona faaigoa lenei pati o le halfback numera 9. Ia, pei o manatu laia ona faapea o latou na muamua, a o lenei suafa o le Samoa First, faapea o latou na muamua lava se pati muamua lea. Ae lea ua fai mai sa tatau ona toe fesiligia le taitai o lenei pati, toe tilotilo i le latou suafa. Ia, o le latou suafa e pei o le numera 9, lona uiga pei o le o le afilega o le halfback, po o le afa. Ia. Ia, faafetai lava. Ia, ana e leai, vaeatu lava le paia ma le mamalu o le faafofogaaga a le atunuu, e leai se isi e fai se faamatalaga leaga e faigata o le saunoaga mai le taitai o le atunuu. Ia, ae e le faapea la o le a tuufaua faapena, e mafai foi ona matou faapea atu, leai, e matou te le soona fai se faamatalaga leaga matou te ava i le faafofogaaga a Samoa i ona tupu ma ona ee. Leaga e faigata, e le matou te le tali atu i ni faamatalaga faapena, ona matou te faaaloalo tele i le faafofogaaga a le atunuu, ia ma le tulaga foi o lo o i ai ia le o lo o faia ia ia saunoaga. E ua atagia ai lava lona ia tagata, ae e matou te faaaloalo tele i le faafofogaaga a le atunuu. E o le o le agaga moni lava ia o le agaga fia fesoasoani i le atunuu i ona eleele e matou te taunuu loa i totonu o le mea lea e matou te tautua i le atunuu, e aveese le Tulafono lea e afaina ai eleele. O le tulaga moni, ia, ma e suesue mai lava tulaga ia e tua i ai le Malo e uiga i tupe o lo o lo o masalomia. E tofu lava e tofu lava ia vaega ia o lo o masalomia mai luga o olapi, ia ma suesuega. E le faapea e fai ni komiti suesue e latou e suesue ai ia maliliu foi o nai pepe e toalua lea na maliliu. Ia, e le faapea la o mea faapena, ae suesue ia mea la o lo o tuuaia ai le Malo. e o le a faapefea ona suesue ia nai e maliu o nai alualu toto ae le suesue mea ia e i ai le maliu o luagalau, ia. Ko suesue lelei o lea masalomia. A la ku a la fai la komisi suesue o isi mea e le taulia, a le tele mea o lo o afaina ai ia ma isi foi seleni o le atunuu o la e le o lelei le faaaogaina, ae le suesue lelei ia ia Minisita ia e faaletonu a latou amioga. Ma o le a le mea e fai ai suesuega i isi mea, ae a isi mea ia e tuuaia ai le Malo ae le faia ni suesuega. O mea na faamolemole Toleafoa, ou te mata'u i le faafofogaaga a le atunuu leaga e faaaloalo i ai ia le matou Vaega Faaupufai, ma e faaaloalo foi i ai lou ia tagata faatauvaa e soona fai ni faamatalaga, leaga e faigata o taitai o le atunuu e tatau ona faaaloalogia. Ia, ae o le matua tele lava o le afaina o latou Vaega Faaupufai. O le mea lena lea e ala ai ona fai lenei vaega, ina ia aumai totonu le agaga o le atunuu o le a mamao ese atu ia i le lagolago o le atunuu. Ia e silasila, o pei ua le fefe le vaega ia o aso la o nai toeaiina o afioga i tamaaiga ia Mataafa, ia e sea sea se tagata e fefe tele tagata e faigaluega i le Malo e fai ni amioga e moli ai, ia a o aso nei, ia ua toeitiiti lava nusipepa ma sau atoa ia tagata ua lima tagovale i le oloa o le atunuu. Ia, ua pei o se mea ua pauaʻi i tagata ia ua le fefefe, ua le pei o aso la, aso la sa fefefe ua na fai lava ave i Tafaigata. A o aso nei, pe na fai lava e le avea se isi i Tafaigata e pupuni ma puipui. Ia, a o la e, ia e faigata foi, o le tele o tagata, ia o tagata o nai o latou aiga, ia e musu e ave i falepuipui. O le faaletonu mea na lea e ala ai ona fai le tatou Vaega Faaupufai, ina ia aumai tagata, aumai faavae i luga o agavaa e faatino galuega a le atunuu, ae le o le aumai o aiga i totonu e ua agai pau o le mea e maua o le puipui ae le faia le amiotonu. Ia, lea ua taumau atu ia le faalavelave lena o pati faapea, ua tasi lava latou, na o latou lava e pulea le atunuu, ia, ma faaamio faaletonu atu ai ma o latou aiga la e faafaigaluega. Ia, ua leai nei la ni mea e fai e saili mai ai le amiotonu, ua na o le o i le tagata, ua le mafai ona faatino le amiotonu o le tatou atunuu. Tele tuuaiga ae leai ni suesuega. O suesue e latou mea o la e manao latou e suesue. Ia ma faapea ai e lelei ai latou. Ia ae faalavelave, e leai o le, e aoga le fai o se pati, e aoga tele lava avatu faafofogaaga a le atunuu. A le fai vai foi i ai i tulaga o le Ola Pi, ia faafetai foi ia Ola Pi o na ua sau ai ia mea faaletonu a tagata o la e faigaluega i le Malo ma le taitai o le atunuu ua tau le gaoi ai tagata, tau le afaina ai meatotino a le Malo, ua tau fefefe e fai ni mea ua agai tau fai atu lava, ia sau i luga o le imeli e igoa o e o lo o faia amio piopio. Ia ma tau ua le taitai ua tau fefefe e fai ni mea mea ua sau o latou igoa i luga o le TV. Ia, atonu o se auala lea na fai foi e le Ola Pi. Ia, o le faalavelave lena, o le mea foi lena e lelei leaga le Ola Pi. Ia, a la foi o le mea lelei ai, o la ua tau leai ni faiga faaalatua e aliali mai nei vaitaimi pei ua fefe vaega e fai faiga faaalatua ona leaga na o le fai atu lava ia sau i luga o le Ola Pi. O le mea lena. Ia, a o le ula fua i aia a isi e fai ai ia latou Vaega Faaupufai. Ia vaaiga i mea ua ulaula te ua fai ifo palota faiaina i Samoa loga Samoa Halfback numera 9. Valega. Ia faapea laia ua mao le ula i le vaega ia ua alofa ai le atunuu i le pati fou lea palota uma i le latou sui ae afaina i sui a le HRPP lea faapea o latou na e muamua. E vai e meu muamua muamua numera 11. Ia ua o ke loa o le numera lea sa masani aga lau lau silafia ai lau lau afioga le alii loia. O a le 11 o le 14 o le uigi a. Ia ailoga na taalo lakapi a le tatou le tatou Palemia i ngā vaitaimi taimi o tou aoga, ailoga na na pasi e le Palemia se polo i totonu o le sikalamu ma toe pasi mai tua. Ia lea ua faaigoa le tatou ia po o le tou pati foi o le o le SSIG e pei o lea ua fua fua ona fai lenei pati ona o le mafaufau ia faapena ona saili pea le se auala e faafaiaina ai ia le tele o le mea sese ma mea faalatua ia aliali mai pei ona e saunoa. Faafetai lava Toleafoa mo le mo le mataupu ua tuuina mai. Ia, o matou nei na matou aoga i le vaitaimi o matou aoga faatasi foi ma le alii Palemia. Ia, e leai lava ma se au lakapi a St. Joseph na talo ai. Na o matou nei na siampi matou au. A pei lava o le o le hurdles ea e lelei ai le tagata na matou lakapi i na vaitaimi. E i ai le taaloga lea e faalogo pe faapea e tamoe ai le le susuga le le alii Palemia pe tamoe ai le hurdles ea na e tamoe ai pe o pe leai foi. Ia, e manaia lava le mea foi lea o le a tu atu ia a gutu ai aua foi mo tagata e le i ai se mea e fai ai, e gutu. O le mea e pe makagaga. Ia tuuaia ana makagaga e fai, o la e silafia e le Atua ia le mea sao. I. Ia, lea la ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia, o le okeoke ia o le toeaina i nai tama taaalo o le tatou Manu Samoa ma, ia, lea la ua faamautinoa mai i le saunoaga a lau susuga i le loia taimi na tou aoga ai i Saint Joseph. Ia, e le i, e le i pasia e le toeaina se polo i se number 9. Ia, ae soia ia. Ae ou te talitonu, e i ai se isi mea e toe fia saunoa ai, ia lea o le a ta faamavae i luga o le ta polokalame mo lenei taimi. Ia, e leai se mea o la e ma, ma le faaaloalo lava i le, i le Afioga i le Taitai o le tatou atunuu. Leai se mea e faitalia ai ana pau na o nai mea e tali atu ai, leaga la e sau ana ia saunoaga e leai se isi e tali atu i ai. Ia na o nai mea e faamalamalama atu. Leai, e le i ai ai se lata polo lakapi na pai i aao. Kai le taimi na alu ai i Niu Sila e aoga pe na lakapi ai. Ia afai foi na lakapi, ia ta te le vaai ai se nusipepa o sau ai ni talo o lana lakapi. Ia, a o le mea lena ou te molimau atu ai au ia, e leai pei pe sa tau oso i luga mo mea fanga o laau fai o heroes. Pe na pau na o anga mea na au. O le alu e oso i luga o heroes. Ia lea na ou vaavaai pe agafaga au foi i le tauvaga o le taaloga o le South Pacific na fai pe agafaga e le toeaina le au. Ia atonu o mea na na ao au alu ese ma Saint Joseph. I. Ae ua lelei, faafetai tele mai le avanoa ma faaavanoa mai i lau taimi i lau susuga i le alii loia. Ae ou te talitonu i lenei avanoa, ia, matou te faafetai aloaia atu ai e tusa ai ma lou tali mai o se faataaloga, aemaise lava tatou polokalame lava foi i aso, talitonu sa tuatuagia lau susuga i le alii loia. Ia, ae ou te talitonu lea o le a ou alu atu i le vaiaso, ou te alu atu i le vaiaso lea ta te talanoa lelei face to face, ona o le tetele o mataupu e ao ona tatou faasoa ai, fesoasoani foi aua le faafofogaaga a le atunuu i le sailiga o le amiotonu. Faafetai lava i lau Afioga Toleafoa, leai, o le, e pei lava o le igoa ia o le, o le Pati, ia, e faamuamua Samoa. Ia. E le faapea o Samoa muamua. E faamuamua Samoa. E muamua lava tagata Samoa, ia, ona vaavaai lea i Saina po o vaai isi tagata ia e te ua nofo foi i totonu o le atunuu. E au ave i ai le faamuamua, ia, ae, ae tatau lava ona faamuamua le atunuu. O le mea o le vaega na faaupufai, ia, a le Vaega Faaupufai, e ala ona fai, ia, leai o le talosaga mai o tagata la e la e i tua, i nai nuu la i tua, o la e alu i ai le le savali a le SSIG, ia, o le pogai lena o le faiga o le o le vaega faamalamalamaga o fanua, ia, ae a alu alu faamalamalamaga o fanua, ia, na sau loa lea o le lauga a le nuu, ae a ni fa, a mea le faia e ia se tatou Vaega Faaupufai. Ia, o le igoaaga muamua oo mai saunoa mai lava nuu tua, se ave faamuamua matou, ae le faamuamua ni Saina. Ia, ae faamuamua le atunuu lenei. Aua le faamuamua ni tagata ese. Ia, na matou mai ai lava laia lea ma le igoa pei ona fautua mai ai nai toeaiina i tua. Ia, taumafai e fai ai se Vaega Faaupufai e tua i ai le atunuu. Ia ma tua i ai tatou o lo o alaala mai fafo, o lo o alaala mai i atunuu mamao. Atonu e finau mo se sao lelei mo tatou si paia ma le mamalu o tatou atunuu o lo o afifio ma alaala mai i fafo i atunuu mamao. O la e o lo o fesoasoani malosi mai i le atinae o le atunuu i ana tupe faamomoli ma mea lelei o lo o faaoaina ai si o tatou atunuu limavaivai. Ia lelei, lea ua faafofoga atu le atunuu i le sao foi o lau Afioga po o lau Susuga i le alii Loia i lenei afiafi. Talitonu, ia, e avatu pea faamanuiaga a le Atua e tusa ai foi ma tulaga o lo o feagai ma lau Afioga, ia, po o le alii Loia foi e tusa ai foi i lou fesoasoani tele le mamalu o le atunuu i so o se mataupu lava, aemaise lava mataupu tau eleele. A lenei lava itula, ia, e momoli atu foi le agaga fai ai lou leo faatauvaa ma sui o le au faafofoga i luga o le ea, aemaise foi i luga o le YouTube, ia ma le alaleo o le 2PACR 100, ia faapea foi le afioga i le tausala i Ganoa le faatonu o le tatou polokalame ma le susuga ia Malo le Malamalama Michael, ia lea e momoli atu ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai i lau susuga i le alii loia. Lenei taimi, ia, aumai sau faamavaega ma sou faatofa foi i le mamalu o si o tatou nuu, aemaise lava si o tatou aiga o lo o faalogologo atu a o e folau i luga o le ea. E faafetai tele lava i lau Afioga Tapaau Faasisina, ia po o lau Afioga Toleafoa. Faafetai mo le tatou polokalame. E aoga tele ia polokalame e pei ona e saunoa mai ai, ia faapena foi le lagolagosua mai a le Afioga i le Tausala ia Iliganoa ma tatou Alataua. Ia, e aoga, o mea faapea e aoga le fetufaai. E le aoga le tuutuu i totonu o le atu pogapoga a le isi tagata ia e faaali mai ua uma mamao le taimi e tatau ona faaali mai ai ma talanoa ai, ae e aoga le silafia o le atunuu. Ia, o tulaga foi o le tatou faamoemoe, e ala lava ona fai le tatou auai lagolago atu i le tatou polokalame ina ia silafia le atunuu mea o lo o tupu i totonu o Samoa. Ae ua tele o mea o lo o tupu ia ave sese i fafo. Ia, tele foi ia e fai ai le fale iku a tagata taitai. Ia, ae le faamalamalama lelei atu aloaia lelei i gagana e mafai ona aloaia lelei ai le afifio o tupu mai e le atunuu i fafo mo le faafofogaaga ia ma le malamalamaga o nai o tatou paia ma le mamalu o Samoa o lo o afifio i Ausetalia ia ma isi foi atunuu. O le mea lena o lea e ala ai ona matou talitonu ma lagolago i lenei polokalame lea o lo o faatino mai e lau Afioga ma le Afioga i le Tausala. E aoga, e aoga tele mo taulogologo. Atonu leaga o le tele o polokalame ia a TV ia o lo o fai nei ma le leitio, ia ua ave uma e le Afioga i le alii Palemia taimi o nai TV. Ua le tau leai ni polokalame manaia e matamata ai le atunuu, a ua galutia atu lava i le TV, ia o le Afioga i le Palemia o la e faaleaga mai se pati, ia po o nisi mataupu. Ia ae le faamalamalama sao i le atunuu o la e fia malamalama se atunuu. Seivagana ai la ua i ai nai polokalame faapenei, ia ona maua lea o se matou avanoa e faapena ona matou avatu ai se sao o si o tatou atunuu e faamalamalama atu tulaga moni o lo o i ai lea mataupu ma lea mataupu. Ia, ae alofa tele atu, faafetai i le faafofogaaga a le atunuu i ona tupu ma ona ee. E leai, e Samoa o lo o faafofoga mai, e popoe le mafaufau ma le agaga, ona e faaaloalo o matou tagata, e le soona faia se faamatalaga agai i e o lo o taitaia le tatou atunuu, o tupu foi ma ee o le atunuu. E leai e sa ia matou na aoao ai matou e matou matua i e aua ne i matou faia ni uiga tufanua i luga o alaleo. Ae ia matou faapena ona momoli atu se feau i le gagana o lo o taualoaina e si o tatou atunuu, leaga e faigata paia ma mamalu o le atunuu ua uma ona tofi. Leai se isi e toe suia Samoa ua uma ona i ai ona tulaga faalupe. Ia, na o Samoa, na o se tagata e le se Samoa e soona fai lafo se faamatalaga le mafaufau i luga o le ea a o faafofoga le atunuu. Ia, ae faamalulu atu ai se faamatalaga ua paopapa i lau faafofoga Samoa, ia faapea foi lau Afioga le Tapaau Faasisina ma le Afioga i le Tausala e tusa ai ma se faamalamalamaga o fesili e pei ona tuuina mai e uiga i le tatou polokalame. Ia, faamalulu atu i faaupuga ua paopapa, ae faatofasofuaina le atunuu o Samoa i ona tupu ma ona ee, ia aemaise lava le aufaigaluega paia a le Atua o lo o talafaauto i totonu o Ausetalia atoa. Manuia lava lenei afiafi, ia manuia foi le faafofogaaga a le atunuu, ia manuia Samoa ma ona suli o lo o faapena ona talalauapi i totonu o Ausetalia atoa. Ia tatou toe feiloai foi i le isi vaiaso a sau i se tatou polokalame. Ia, tatou maua ai foi ia ni fesili fou aua se malamalamaga e tau avatu mo le faafofogaaga a le atunuu. A o le taimi nei, ia soifua lava Toleafoa, ia soifua lau Afioga Iliganoa, ia faapea foi le mamalu o le Alataua. Soifua ia Afioga ia Malo, ia, ia faapea foi le tofa ia Onofia Marie ma Numia ma, ia ma le Afioga i le Matua ia Safano. Ia, soifua ia lau. Faafetai lava, ia manuia lava ma soifua ma ia manuia le tatou afiafi. Soifua ia. Ia, soifua ia lau susuga i le Ia. Faafetai, faafetai lava. Ia, soifua ia. Ia. Tasi le minute ua tea ai nei le itula e 7 na outou faafofoga mai i le tatou polokalame o Oe ma le Tulafono, le Afioga i le Faasalauta a le Aiga o Satuimafono, ia po o le tapaau foi a le Malietoa Taulapapa, le susuga i le Loia ia Leota Suatele Tufele, ia aua lava le tau faamalamalamaina ia o mea o lo o tupu i si o tatou atunuu i Samoa. Tatou pese lea o le a momoli atu e tova ai foi ia le tatou mafutaga i lenei taimi ma faanofo filemu ai pea lou mafuta mai i polokalame lava o Maota o Samoa, Viiga o le Atua, tuusao atu i Sini, Ausetalia, 101.9 Whamō 2BACR. Uma le pese lea soo loa ma le tatou Digicel Malosi, ia po o le sponsor numera 1 le tatou alaleo nei. Momoli atu ai la alofaaga i le susuga i le alii loia ia Leota Suatele Tufele, ia faapea foi le susuga ia Sua Vivian, ia ma le nofo a alo mafuta mai Samoa, aemaise i latou o e o lo o folifoli e tautuli i le pati lea le Samoa First. Ia manuia foi fuafuaga mo le lumanai, ia manuia le tatou pati, talosia ia i le alofa o le Atua, ia maua se tatou se faigamalo filemu, ia a o se faigamalo e faavae i le Atua ma fiafia i le Atua ma lana amiotonu. Momoli atu ai foi alofaaga i le mafuta mai, ia o talofa e i nai tinā lava nei te alofa tele i si matou SSIFG, ia o e o lo ia Margarita O'Brien, ia faapea foi le tinā ia Julia Tumanumao, alofa tele atu mo oulua tinā matutua. Le tatou polokalame na ua uma na i luga o le YouTube, ia ua lau mai moa mai tatou fonotaga i le po i le aso ananafi, ia aemaise tatou faafiafiaga e pei ona i ai tatou mafutaga i le aso ananafi. Na ua i luga le YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs, ia na fa ua uma na share atu tou polokalame. Ia, lea. Ia na ua tulai mai tatou taimi 3 minute ua tea ai nei le itula e 7, a o lo o taumafai pea le tatou faipese, ia aua se tatou musika, ona fesootai atu ai loa lea i le tatou tofa mo. 5 minute ua tea i nei le itula e 7 o lo o outou mafuta mai pea i le Maota Samoa Viiga o le Atua, ia aua foi pesepesega faaleagaga e faanofo filemuina ai lou mafuta mai ma lou faalatalata pea i le Atua e ala i lenei aso paia atoa. Talu ai o lea ua mafuta mai le tatou Digicel Malosi, le fetalaiga i le Fofoga Moa le Vaimauga le Tofa Mulitalo, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo Mulitalo, malo lava le soifua manuia, malo foi le onosai i lau tofa i lenei itula o le po. Ia, malo le soifua manuia i lau susuga i le Tausala, ia tainane foi lau Afioga ia Melitopau Faasisina, lau Afioga ia Toleafoa, ia tainane foi le paia o le tatou Ofisa Faasalalau i totonu o Sini Ausetalia. Ua manatu foi o avea lenei avanoa e fai ai lou leo fai ma sui o le tatou Pulega, ia matou te faatalofa atu ai i le Pulega o le tatou Kamupani o le Digicel, o le paia o Samoa, ia e tusa ai foi o lo o alaala ma papaaao i totonu o Sini Ausetalia. Faatalofa atu i le paia o le aufaigaluega totofi ia o lo o tauasuina le Upolola, ia aemaise ai foi faanonomanu aua se manuia o tatou tagata. Manatua le niu le tuaoi i lenei aso, manatu sa toatele nisi sa ulufale i malumalu tapuai, talosia ai foi ia le amataga o lenei vaiaso. Faatalofa atu i le paia o tupu mai o Samoa, ia le paia lava i le usoga a Pule ma Tumua, ia tainane le paia o le tatou motu i Sasae, le motu o le Faleagafulu, ia tainane foi ia Alii Faletui, ia upu lava lea i tama o le Manuatele, Totoa Faleula. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tausala, ia tainane foi lau Afioga Toleafoa, malo tauatai i lenei aso ma lenei vaiaso ua tuanai. E tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Mulitalo, ua faafofoga atu Samoa, ua se ligoligo foi lou fofoga i lau faafeiloai faaaloalo mai i le paia o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia nei Sini. Ia tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, le lelei lea o le Atua lea ua tatou toe mafuta ai. Moni lava foi e vavalalata le afiafi ma le taeao, ae ana le seanoa lava le alofa lea o le Atua Mulitalo, se manu tatou te le penei i luga o peau ma galugalu o le ea. Ia tau fai faamalo i le alofa, faamalo le soifua manuia. Ia ae saunoa ia Mulitalo, lou avanoa atoa lea, ia aua foi faalauiloaina o le tatou Digicel Malosi i nisi foi faalauiloa, ia aua lava le tautua atu foi a Samoa o lo o alaala i Sini nei, i le lagolago malosi atu i le tatou Digicel Malosi Mulitalo. Faafetai. Ia, faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Tausala, ua manatu foi o le tatou polokalame masani lava lea e faalauiloa ai tatou results o le faaiuga o le vaiaso. Ia, o le taimi nei, ia, o lo o faagasolo pea le tatou promotion More for Your Family, ia, i le taimi nei, manatua foi, ia, mo le silafia le tatou 9 minute ua tea i nei le itula e 7, ia talu ai foi ia o fesetaiga lava i luga o upega tafailagi aemaise foi o tatou telefoni, ia se i toe taumafai atu le tatou laina mo Mulitalo. Ae momoli atu alofaaga ia Toleafoa Lomiga, Lomiga Toleafoa faapea foi Liuliugata le Tofa i le Taulagi. Faatalofa atu Mulitalo. Malo, malo soifua manuia. Ia, Le po le maku isigia le kau whare kau. Ia, e, malo lava atonu na ua, ai Paulo Paulo fola a le aso foi lenei, ia la sui tonu ia le ma. Ia talitonu lava o lo o faigata mai lava le fesootaiga a tatou, talitonu foi pe o lo o lelei mai tatou mafutaga i tatou tau i Samoa fua faapea o tatou telefoni, lau Afioga Tapaau Faasina ua i ai taua. Lea toeitiiti lava tali mai ia Ia momoli atu ai foi le alofaaga i le tapuaiga a Daisy, ia faapea foi si ona aiga. Faatalofa Mulitalo. Malo. Ia ou te iloa pe po o aao moso ia ua oso mai. Ia saunoa ia ae se i toe kamuka atu ia. Ia alofa tele foi i le uso ia Salesiva Sheik ma le nofo a alo, i latou foi o e fiafia e mafuta mai i le tatou auaunaga lea i le Digicel Malosi. Ia, faatalofa atu Mulitalo. Malo lava, malo le soifua manuia. Ia, o le a foi la faalauiloa atu le i le paia o le tatou atunuu, ia tatou results, o le tatou faalauiloa lena o le More For Your Family, ia, o lea foi ua maua mai tatou results o le o tatou vaiaso 12 lenei, fuafua o le tatou promotion nei. Ia, talitonu ua faaletonu mai pea le tatou toe tasi lava le. Ia, na na fia iloa lava po o le a le pepa malo. Ia, fesootai atu pea lau. Talofa Mulitalo. Ia, malo soifua. Ia, malo lava le onosai. Ia, le paia o le tatou ofisa. O le o tatou results la nei e fua le vaiaso ua tuanai atu, ia, o lea ua matau atu tatou lisi lea foi e toaono, toaono nisi atunuu e manumalo i tatou sei nei o results e 10. E toa-10 i latou tatau ona manumalo. E toalua mai i Niu Sila, o Aukilani ma Henderson, ae o tatou i Ausetalia, e toalua foi Samoa ia ua manumalo. O le o le a foi, o le o le tatou numera muamua, ia, o le susuga lea ia Iese Filipo, Iese Filipo, o Sini, o Sini la lea na aumai ai le ia le le numera lea sa i ai, a o le o le numera o le 7725320, lea na top up mai ai le telefoni mai ina ae 34, ia, foliga mai la i le 20 foi lea a Ausetalia, 20 Ausetalia, ia, lea sa top up mai ai i ina ia le le tatou telefoni la lea ua manumalo, a o Sini la Ausetalia. O nisi numera mai foi o New South Wales i se vaega la ua tatou i ina, o Fiaina Tafu. Fiaina Tafu, ia, o le numera Samoa le 729 2758, 729 2758, e 20 tālā foi Ausetalia lea na top up mai i ina. Ia, o le tala fiafia tatou Toleafoa mai Liganoa, la foi la ua manumalo le tatou nisi ia mai Sini, ia ina foi tatou i New South Wales, ia i lenei foi vaiaso ua tuanai atu, ia mautinoa lava o le tatou faalauiloa, vaiaso, ia afai o nai tagata nei, ia po o sui mamalu foi ua manumalo, ia le iloa po o nisi nei o tamā, mo le silafia Toleafoa ma Iliganoa, o le vaiaso lenei, Aso Sa o lumanai nei, o sa lea o tamā i Samoa nei. Ia, afai lea ua manumalo nisi o aiga o lo o faalogologo mai, ia o le tala fiafia, mautinoa e maua ia lana 200 tālā Amerika, ia po o le 500 tālā Samoa, ia e fai ai le Aso Sa, ia o tamā, o le lalo. Malo, faafetai tele mo le talo. O le mea sili lava ma le taua ma fiafia ai le loto, ia o lo o tau ane ai foi Sini. O lo o tau ane ai foi Sini i le faamanuiaga lea, faafetai foi mo e o lo o lagolagoina pea. Talitonu mo le talo o le tatou auaunaga lea ua i ai, ia lea ua amata ona tele, e le gata i le faafofoga mai i luga o ala lea o leitio, ia a o luga lava o le YouTube i aso faisoo, ia o lo o fofogaina ai pea le tatou promotion lea mo nai o tatou aiga i Samoa. Ia ae malo foi, faafetai tele le Pulega ona o ia faamanuiaga mo nai aiga. Ae o lo o maua pea lou avanoa tele Mulitalo aua nisi fuafuaga mo le tatou Digicel. Faafetai. O e i ai le matou faalauiloa fou lea ua i nei mo e na ona matou faailo pea. O ia o si o tatou atunuu o lo o foufou foi e malaga mai i Samoa, ia i lenei vaiaso na amata i le Aso Faraile na tuanai atu nei. O e masani o le po foi lea lea sa i ai le faalauiloa a le Digicel, ia e $5, e $5 le faaaoga mai le 12 i le po seia oo i le 7 i le taeao. Ia ae 10 gigabyte lea ma faaaoga i le au internet pe o le i nei pe a faapea e te taunuu mai Samoa. O le vaiaso la lea na tuanai atu nei, lea la ua matou ua i ai le isi faamama-avega e $7, e $7 e a foi e tatau ona e sign up ai i le plan lena. Ia ae 20 gigabyte. Lona uiga, ua fai lava sina tele o le gigabyte lea e faaaoga e tatou. Pei lava o le toatele o tagata mai Ausetalia e fiafia i le plan ia. Aua mo le silafia a taunuu mai tatou nei, aua ne i le faatauina sau telefoni i Digicel. Aua o le tele la lea o le aoga o tatou plans ia e mafai ona fesoasoani atu ai. Aua manatua foi o le taimi lenei ia matou, ia pei lava o le tele lava o taimi e 2 i le 3 itula e muamua ai le taimi i tatou nei. A oo la po o le 3 i le vaveao o tatou nei, ia pei foi manatu a ta le 12 i ina po o le 2 foi i nei o le 11 i ina, ia po o faapena foi ona fesootai. A o le aoga la lea o le taimi lea o le avanoa e mafai ona sign up ai le plan lea a le Digicel i Samoa nei, e tele lava le avanoa e te lua fesootai ai i luga o le foi i luga o le internet, po o Facebook ma le tele o isi vaega. Ia pei foi la o le taimi lea e mafai ai ona matamata atu i le tatou YouTube, ia po o a foi nisi o vaega foi lele. Ae 20 gigabyte ou te iloa e pekia atu lava lau telefoni i le po i le ao. Ia, e le mafai lava ona uma ona o le avanoa lea o le fesoasoani lea i le tatou Digicel. O lo o faagasolo pea ia le tatou supaseki i vaega masani, a o le taimi nei lea foi ua i ai matou telefoni pau lava, pe a e taunuu mai sa e vaiaso, ia o meaalofa ia mo le Aso Sa o Tama. Tatou taunuu i le malae vaalele, manatua le itu taumatau, ia o lena o lo o i ai le tatou ofisa, ia e fesili ai pe i ai foi nisi vaega e mafai ai ona SIM card. A o le taimi nei o lo o faagasolo pea, ia o le faaiuga o le weekend lea, faia sina vevesi o matou Toleafoa ma Iliganoa i mea tau installation TV mo TV. Manatua lea ua maua le Sky TV nei, ia, a faapea e te manatu e fesoasoani i lou tama lea i nei, a pe a e fia vili sau meaalofa, ia, fesootai mai matou. E le iloa le manaia le uma atu o lenei vaiaso, ia, ua mata si ou tuaa i luga o le TV, ia matamata le tele o tatou channels foi e gata i taaloga, o fafo, ia ma le tele lava o nisi ata foi ia i movies foi ia mafai ona matamata ai, ia ma mea o lo o tutupu ia i le lalolagi. Pei o le talatala atu lea ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai tele Mulitalo, ia ua faafofoga atu lava Samoa o lo o alaala i Ausetalia nei i le tele o meaalofa foi, ia aemaise o le alualu i luma ma le taua o le tatou auaunaga i le tatou Digicel. O le talitonu o se auaunaga pito sili lea ona taua i e o lo o galulue faigaluega ia matou, ia a o lo o malolo atu i ina i le tele o vaitaimi. E ui ai ina malolo a o maua le avanoa, e talitonu i lea $7 i le 20 ola ua matua fiu e faaaoga lea internet i luga o le lea polokalame i luga o upega tafailagi. E uma galuega, ou te talitonu foi manaia pe a fai mai ai tala. Ioe, aua e $7 i le ganoa, pe a faatutusa lava o le tau o le faiga lea e fai nei ia tatou, a. Tusa a faapea e 20 ia faapea, Mike, you can ask you some question. How much for the gigabyte? We $50 for what? $50 i le Ia, e 22 gigabyte ae $50 matou. Ah. Ia, o la se kaugata makou nei, pe a faatutusa atu. A o le G4 lea e i ai outou, ah. Le malosi lena lea e i ai ia le mea lea tatou te talanoa ai, ia Mulitalo. Ia, saolelei, e pei o le o le o le fa lea ua i ai i le taimi nei, o lea foi la ua faaaoga matou routers i le taimi nei ma test solo i le upgrade lea e i ai i le taimi nei. Ia ua fai lava sina saosaoa. Ua tele lava le pei o le agaga lena ua naunau ai tagata e faaaoga ma manaomia nisi plans foi e. Ia ona ua toatele ua latou faaaogaina le tatou initaneti, ia aemaise foi le tatou telefoni. Ua i ai foi le vaega lena i luga e all in one bundle. E faaaoga foi e matou le 685 lena. Ia, e masani foi ona faaaoga e tagata, mo tagata foi lea e fiafia e masani ona ou faaaogaina i matou a foi faalapotopotoga pei o le aulotu ma mea o autalavou. Tagata foi lea e tele ia group messages foi ia e ave au feau tusitusia i le telefoni. E ave lau feau tusitusia i le telefoni. O le aoga la o le plan e le gata e maua ai ia tatou ia gigabyte, ae o i ai foi ma text message foi ia e free pe 500 e fai ai. Aoga la e le vaega lena, aua a ave i se aulotu se faasilasilaga pe ave foi i le autalavou o le a fai se practice foi lele po o se aogasiva. O le aoga la o le plan lena, pe 10, 20, e fia au text e alu, e le taitai uma ia plan na taitasi. E ese foi la lona faavasegaina, ia ae o le aoga ia o taumafai a le Digicel e fai auala ina ia tali ai le manaoga o tagata, le manaoga o tagata. Ia pe ala e fua ai le toatele, talosaga mai pei o le fuafuaga foi lena Vanele, pei ona faafesili mai lau Afioga Toleafoa. Malo faafetai tele lava Mulitalo e tusa ai foi ma le tatou mafutaga. Talitonu le tele o le fesoasoani ma le tele foi o le tamaoaiga o le tatou Pulega o le Digicel, ia o lo o sasaa mai ana faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu i Samoa. Talitonu foi ia matou o le agaga fiafia matou te fiafia e faalogologo, ia pau lava le mea ia o le toaga lava e top up atu telefoni a nai aiga, ia a ua leai foi ni tupe e ono maua, ia ae la e maua fesootaiga i le tele o aso i luga o upega tafailagi, aemaise foi o le talanoa. Ia ae Mulitalo ia e fai ai lou leo e fai ma fofoga foi o le Afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi le faafofoga atu o Samoa nei. Momoli atu ai le faafetai tele i lau tofa, ia ua fai lava lou siufofoga ma fofoga o le Pulega o le tatou Digicel, faalauiloa i le Aso Sa ma le Aso Sa, ia faamanuiaga e ono maua e matou i inei, aemaise si o tatou atu motu i Samoa. Ia, ae i ai lou talitonuga Mulitalo e le mautinoa mo lenei taimi, ae talitonu e leai se tatou polokalame i le Aso Sa o le a sau nei, ia ona e ma te malaga uma atu i Samoa ona o nai fuafuaga faale aiga foi o Toleafoa, ia aemaise foi au ia i lou nuu, ia ae a foi, atonu e maua le faalogo i le taugofie o le initaneti lea, afai lava e maua se taimi e ma fai ai se live, ia o le a fesootai atu lava Mulitalo, ae o le tulaga lena ma te malaga uma atu i le vaiaso nei. Ia ae uu atu le avanoa i ai se isi faamoemoega o le tatou Digicel o totoe, ia ma e saunoa faamavae mai ai i le mamalu o Samoa o lo o faafofoga atu i lou siufofoga i le Aso Sa ma le Aso Sa Mulitalo. Faafetai, faafetai Iganoa, manatu foi o lea ua taunuu i le siui o le tatou polokalame, ua maea lava ona pae lau fola, pei o le agaga lava lea ina matou toe faamanatu ma logologo puialii le paia o si o tatou atunuu, ia, i le tatou faalauiloa lava your family. E le itiiti lava le agaga faafetai i le taua o top up o lo o lafo mai e o tatou aiga mai fafo. Ia, o lea foi la ua faaalia e le tatou se'i e toalua i latou mai lo outou itumalo, ia, aemaise lava Sini Ausetalia. Ia, o lea foi ua manumalo le tatou se'i. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai, fai lou leo fai ma sui o le Pulega ma le tatou kamupani Digicel, matou te momoli atu ai le faafetai i le paia o Samoa i lau lagolagosua i tatou polokalame. Ia, matou tatalo foi ia maua le soifua manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga Toleafoa, ia, tainane foi lau Afioga i le Tausala, ia, Iliganoa. Talosia lenei taimi o le vaiaso, ia, a maua se laolao i le afiafi, ia tatou fesilafai lea i nei, a leai se tatou polokalame, ia, manaia foi le tatou faasoa i nei, ia ma matamata i le ea malu. O lea lava e malulu afiafi i nei i Samoa, ia, talitonu foi, e le faatusalia ma le tau o lo o i ai tatou i ina. Ae manuia tele lau feau ma tiute i lenei vaiaso, alofa mai le Atua ia faalaolao ia o le ea, ia aemaise foi le malaga mai ma fuafuaga uma, ia tatou fesilafai ia i se malama o le lumanai. Ma le agaga faaaloalo, faafetai tele mo le avanoa i lenei afiafi. Ia, faafetai lava Mulitalo o le tulaga lena o le a le promise atu, ou te iloa e te ua oso mai se tatou live mai Samoa. Ia, ae fuafua lava i le malolosi mai o gigabyte na ua uma ona e fetalai ai e tusa ma le 20. Ia, ou te le iloa po o le a le mea e le mafai ona live mai le tatou polokalame i Samoa i le vaiaso lea, taunuu atu foi i le taeao o le Aso Sa. A o lenei taimi, ia, o lena ua Faatofa atu foi le Afioga i le Tausala fai ma matou sui, ia faapena foi na e faasoifua mai i le mamalu o le atunuu. Ia, tuu ia i luma o le Atua, tatou feiloai foi i se i nai aso i luma, ia toe maua foi nisi polokalame, masalo o lea o le a pue fesagai lava le tatou polokalame instead o le i lou fofoga mai luga o le telefoni ma matali atu, ou te iloa o lea o le a tatou face to face, ia ma se i maimoa foi le mamalu o le atunuu i Sini i Ausetalia nei i mea o lo o faapena ona e galue ai i le totonu o le tatou kamupani i mea o le faiga lea o le technician po o le faiga ia o wire ma mea fesootaiga. Ia nei taimi ia faatofa atu aloaia atu ai i lau fetalaiga Mulitalo. Ia, soifua ia. Soifua ia. 25 minute ua tea ai nei le itula e 7, na outou faafofoga mai i tatou polokalame, tatou Digicel Malosi o lo o lagolagoina le tatou auaunaga nei. Momoli le faafetai ia te i laua o e sa galulue o e ua manumalo. Talitonu o lo o toatele lava i tatou e top up telefoni, ia ae fai mai foi tala le isi toeaina na e le mua uma ni vaa. Malo faafetai lava le lagolago mai i le tatou Pulega Digicel e ala i lau top up o lau telefoni. Ia tatou ia faafogafoga mai Sini nei, te malaga atu i le 7-Eleven, aumai sau credit o le top up a le Digicel, ia 20 agai i luga e maua le faailoga 20 na manumalo i le $200 Amerika. I sa, a oo la ina faaliliuina i le tupe Samoa, ia a lelei lava le rate o le tupe i lena taimi, 500+, ia a faaletonu o le $500 Samoa, e le manaia foi na, na o le $20 lava, ia ae fanau mai ai le mea lapoa, laki ai foi nai aiga o ma faafofoga mai Samoa. Faafetai tele lava ia te i laua o e ua manumalo i le tatou sei, faafetai le lagolago mai, faafetai foi le lagolagoina tatou Digicel Malosi. Ia, faataualoa, ia, toaga e fai le top up i Samoa i nai aiga i Samoa. A ua leai foi ni tupe lau i Samoa, ae top up telefoni a aiga. Alofa tele atu mo oe faataualoa, le atalii a faataualoa, ia aemaise foi si ou faletua o lo o mafuta mai ma le nofo a alo. Uma le tatou pese lea o le a galue mai ai le tatou inisinia, soo loa ma le tatou motugaafa faaleagaga. Ia talitonu toatele i latou o e o lo o faatalitali i le taimi lea o le motugaafa faaleagaga, le polokalame pei ona saunia e le Afioga i le Ana le Tupufia ia Faumuina Manuia Samuelu. Ia ae mafuta mai tatou. E momoli se pese alofaaga mo le suisui. Ia, vaai le manaia o lou laei. Le Afioga ia Samalaulu ma Margarita Lealaitafea Aiono, faafetai tele lava ia te oe le uso ia mo le faamatagofieina foi o le auaunaga nei, Maota o Samoa, viiga o le Atua, e ala i le tapenaina toniga i le Aso Sa ma le Aso Sa. Faamanuia pea le Atua ia te oe uso, maua le malosi, faataunuuina ai. Ia, afai foi e te fia manaomia le suisui, ia e te valaau mai i le numera o 416547015, maua ai i ina suisui. Sa Faafofoga matagofie o le Ekalesia EFKS mai Fugalei e pei ona outou faafofoga mai ai. Talu ai o lea ua tatou i ai i le tatou motugaafa faaleagaga lea ua mafuta mai o le matai Samoa, le afioga ia Faumuina Manuia Samuelu, ia po o le susuga i le faafeagaiga Pastor Manuia Samuelu. Faatalofa aloaia atu ai i lau susuga i le faafeagaiga po o le ana le tupufia ia le afioga ia Faumuina. Malo lava le soifua manuia, Pastor. Ia, ou te faatalofa atu i le suafa maualuga o Iesu Keriso, le tatou Alii Faaola i lenei foi vaega o le afiafi, ia i lau Afioga i le Ganoa, ia aemaise foi le Afioga ia Toleafoa o lo o lua vaavaalua i le tatou polokalame i lenei Aso Sa. Ou te faatalofa foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o Samoa, i ona tupu ma ona tamalii, ia ma so o se tagata lava o le tatou atunuu i so o se vaega o le lalolagi o lo o ia mafuta mai ai le tatou polokalame. Ia, e le faagaloina foi le faatalofa faapitoa i nai auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, o lo o latou maua le tatou polokalame i Aso Sa taitasi, ia aemaise o le loaloa o le atunuu, ia ia i latou uma o lo o fiafia pea e faafogafoga ia tatou motugaafa faaleagaga i le Afioga a le Atua, ia i Aso Sa taitasi. Ou te faatalofa atu i lenei Aso Sa i le suafa maualuga o Iesu Keriso o lo tatou Alii Faaola. Ia, tau fai faamalo i le alofa o le Atua. Ia, talitonu, Pastor, ia a tagi loa le leona, ia o ai se le fefe. Ia, o lea ua tatou i ai i le tatou motugaafa, o faafofoga atu foi i le mamalu o Samoa, o e o lo o fiafia e faatalitali le motugaafa faaleagaga, ia pe fiafia e faafofoga i le siufofoga o le leona o le faatuatua pe a ona tagi, ia a o lo o ua olioli mai foi le taika o le talalelei, ia aua foi fetauiga i vaelua lea, ia faatalofa i le suafa lava lea e tasi, Pastor, tatou te ave ai le viiga ma le faamua i le Atua, aua pe a na le seanoa le Atua, se manu tatou te le penei i luga o peau ma galugalu o le ea, aemaise foi le maimoa mai i luga o upega tafailagi. Malo le soifua manuia, tau fai faamalo foi le soifua maua, Pastor, i lenei itula o le afi. A o le a tuuina atu i le taika o le talalelei, ae ou te faamanuia atu i ou faiva alofinima le leona o le faatuatua. Ia, malo lava le saunoa i le Ganoa, faafetai tele lava, e lea ua momoli ou faamanuiaga i le susuga i le Leona, ia, a lea lava e nofonofo le taika ma pulapula atu, ia le afaina. I lau susuga i le faafeagaiga, ia, tulou lava, ia, le Faumuina Leana Tupufia, o le tulaga na gata ai le ta faasoa le vaiaso tea atu ona o le tulaga lea i le alofa, lea sa tapaia foi ia le tele o tulaga e tusa ai ma mea ia e taua i le ta tusi i faliga. O le tulou, o le mea la lea ua oo nei ai le se manatu foi le i le tulaga lea pe na e fofogaina tatou e o pea i le alofa lea a le Atua na saunia ai ma aumai faailoilo le tusi lea o Faliga. Le alofa lea faapea na taua lava i le vaiaso lea ua tea e taunuu mai tele o nei faamoemoe ua siitia le Ekalesia. Le a tonu lava le faauigaga, Pastor, tulaga lea ua siitia le Ekalesia, po o le mea e oo mai nei puapuaga ua leai ni mea toe popole na o tagata faaletonu lea totoe, po o le mea e ao ona tapena. Le a tonu lava le pei ona e saunoa i le vaiaso ua tea ai lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai, o lea ta te talanoa i le alofa. Ia. Ua uma ona ou talanoa atu i le vaiaso ua tuanai i le taua o le alofa o le va o le tagata ma le isi tagata. E leaga o le finagalo paia o le Atua ia, a e silasila i le amataga mai lava i Tulafono na faataoto e le Atua i le feagaiga tuai. I le Esoto lona mataupu e 20, na fai ai le Atua i lona nuu. A e silasila i le faataotoga o faataoto na, o i o Tulafono na, na o le lua vaega, o le va o le tagata ma le Atua, ma le va o le isi tagata ma le isi tagata. O le Tulafono atoa o le alofa na aumai e le Atua, e tausi ai le va o le isi tagata ma le isi tagata, ma le va o le tagata ma le Atua. A amata la le Tulafono i le va o le tagata ma le Atua, aua ne i fai mo oe se tupua ua ta, o se faatusa lava o se mea o le lagi luga, o le alofa na o le tagata i le Atua. Amen. Ae oo mai i le Tulafono i le vaega i lalo o le AU o le Tulafono e 10, o le va o le tagata ma le isi tagata, aua e te gaoi. Ne i e alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Aua e te manao i le ava, aua e te manao i le fale. O lea ua talanoa i le alofa i le va o le tagata i le tagata. Ae oo mai le feagaiga fou, afio mai Iesu Keriso, o le manulauti atoa o le galuega a Iesu. Na talanoa Iesu, alofa i le Atua, ma alofa i lou tuaoi. O le taua ia, o le mea lava e tasi. Lea na talanoa Iesu, ia e alofa i le Atua ma lou loto atoa, ma lou manatu atoa, ma lou agaga atoa, ma lou malosi atoa. Ia e alofa foi i le lua te tuaoi, faapei o oe lava ia te oe. O le tulaga la ia i le faataotoga atoa o le Afioga a le Atua i le alofa. O le alofa i le Atua, ma le alofa o le tagata i le tagata. Ia lea la ua ta oo mai nei i le tusi a Faaaliga ona lea pei na agai agai lava le ta taaloga i le vaiaso talu ai te i ua ta oo i le Faaaliga. Ae taua ia o mea uma ia ona lea na e tau talanoa i le alofa lea na e tau aumaia o le alofa o le alofa saisaitia. Ia, lea, moi. Ia, pei e fou foi lau faalogo i lea ituaiga alofa. O le alofa saisaitia. Ia lea na ou taumafai e tau faapupula nai vaega ona e fua ai le mea na e saunoa ai ma le tulaga o laasaga o lo o i ai le soifuaga a tagata. Lea la na ta talanoa i le tusi a Faaaliga, pei ona ou faamalamalama atu. Mea muamua se i ou toe faapupula i le faafofogaaga a le atunuu, o le tusi a Faaaliga. E lavea i lalo o tusi ua faaigoaina o le Apokolifa, po o le Apokalipisia, Apocalypse. O tala ia i le tusi a Faaaliga, o mea moni o le a tutupu, ae faaali mai e le Atua i ni auala, i ni faaaliga, ma ni mea pei e nanā lona aumaiga, e le faamatala sao maiga lona uiga, ae pei e aumai i se auala faalilolilo, o le misitelio, e faigata na malamalama ai tagata. O lea la na ta talanoa nei, ia pei o le vaiaso na tea nei, na oo ai lava le ta talanoaga i le taimi o le afio mai o Iesu Keriso, e ave lana ekalesia, seia oo na oo i puapuaga ma mea uma ua oo i le lalolagi. O le mea la lea ou te fia faamalamalamaina i le tusi a Faaaliga ma le tulaga lea ua ta i ai. O le tusi a Faaaliga e lua ona vaega. O le manuia o le Atua mo e faatuatua. Lona uiga, o le mea lea e taulai ma le faamatalaga i le Faaaliga atoa, o le aso o le Atua o le a oo mai, o le manuia mo tagata faatuatua, ma le aso o le toasā o le Atua mo e faalogogatā i le Atua. E lua la taunuuga o le tusi a Faaaliga, o le faaalia o le alofa tunoa o le Atua i lona tagata. O le faailoa o le alofa tunoa o le Atua, e ala lea i lona faaolaina o le tagata, ma le ola e faavavau ua na tapenaina mo le tagata e faatino ai le alofa lea o le Atua, ma le vaega lona lua, o le aso o le puapuaga, ma le aso o le malaia, ma le aso o le iuga o i latou o e faalogogatā, ma e le usiusitai i le Atua. O le faaaliga la lena o le alofa o le Atua, pei lava ona tatou talanoa, o le Atua o le alofa, o le Atua o le alofa lava ia. Pau lava lea o le mea na ala ai ona afio mai Iesu Keriso i le lalolagi, e aumai le alofa i le tagata. Lea na faaolaina ai e Iesu le tagata pei ona talanoa le Ioane 3 le fuaiupu 16, o le finagalo tutasi o le Atua, aua ne i fano se tagata, a ia maua e tagata uma le ola e faavavau. Ae oo mai le ta talanoaga i le tusi a Faaaliga, e le o tagata uma e o i le ola e faavavau. E le o tagata uma e manuia i le taimi e afio mai ai Iesu. E le o tagata uma e siitia e tusa ma le ekalesia. Ae i ai tagata o le a puapuagatia. E i ai tagata o le a faapologaina i le manufeai ma lana faigamalo. E i ai tagata o le a ifo i le anitikeriso. E i ai tagata o le a faapologaina ona o lo latou lē alolofa i le Atua. E le faapea la o se le alofa o le Atua i le tagata. Ae ua mafua ona oo le tagata i puapuaga, ona o le le alofa o le tagata i le Atua. Amen. Ioe. O le Atua ia o le alofa. E le liliu o ananafi o le aso, e oo ai le faavavau, e le liliu. Fai mai le afioga a le Atua, pe faamaoni tatou, pe le faamaoni, ae tumau lava le faamaoni o le Atua. Pe le alofa tatou i le Atua, ae tumau lava le alofa o le Atua e oo i le faavavau. A o le taunuuga o le tagata lea ua oo i ai le tatou talatalanoaga, pei ona oo mai tatou i taimi o puapuaga i le faatulai mai o malo a le lalolagi, o lea ua tulai mai i le vaitaimi nei o Malo aufaatasi, o le a latou tulai mai e pulea le lalolagi i le pule. Tasi le pule e pulea ai le lotu, ma le pule e pulea ai faigamalo. Ia ona tatou tilotilo lea i le pologa ma le puapuagatia o le a oo i tagata. Ia aua la ne i fesili le tagata po o le mea ea ua le alofa le Atua. Aisea ea ua le alofa mai ai le Atua? Leai. A lea e ua tatou i ai i le vaitaimi lenei o le alofa tunoa. O le vaitaimi lea tatou te i ai, o le vaitaimi o le alofa tunoa. Afai tatou te tilotilo i le mea lea o le a tupu i le lalolagi i le faaiuga, i le tala a le Tusi a Faaaliga, i le taimi lea fai mai e le iloa e mata, e le iloa e se tasi, na o le Tama ma le Atalii ma le finagalo le Tama e faailoa i ai le taimi e tupu ai. Mea uma la ia tou te talanoa ai, o le misitelio lilo a le Atua ua aumaia i tusitusiga faa-Apokalufa ina ia tatou iloa ma malamalama i le mea lea tau faaala faaataata mai ai le alofa o le Atua i le tagata. Ae peitai, e le o amanaia tele e le tagata le alofa tunoa o le Atua. E pei lava la le ata o le mea lea tou te i ai nei, o le ata na ave ia Noa, 120 tausaga na tuu avanoa ai le Atua i le lalolagi, pe o e fau le vaa, pe o e fesoasoani ia Noa, pe liliu. E uma le 120 tausaga o fau le vaa e Noa ma lauga pea le talalelei, leai ma se isi e tasi na alu i ai. Le ala le tala, na o Noa ma lona toalua, na o Noa ma lana fanau, ma taitoalua o lana fanau. Toavalu lava tagata na o i le vaa ma mea ola na tofi e le Atua. O le ata foi lena lea e tupu i le Tusi a Faaaliga ma le taimi o le feagaiga fou, fiu lava le Atua e valaau. Lea e lauga le talalelei, lauga le afioga a le Atua, ae le o tagata uma o lo o latou ola ai, ia ma latou maua le manuia lea. Lea tatou te talatalanoa i ai. Pei la o se tulaga lena lea ou te talanoa atu ai, lea ua ta oo i tua i le Tusi a Faaaliga. Pei ona tau faamatala le tulai mai o faigamalo a le manufeai o tagata. Pei e faaigoa e le Apokalupo o manufeai. Ae a tatou o i le afioga a le Atua, e leai e le ni manufeai, o tagata, o tupu, o faigamalo a le lalolagi. Lea o le a tulai mai, latou te puleaina ia le lalolagi faatasi ai ma le Ekalesia. Ia lelei la lea ua manaia lea ua akaaka mai le mea lea sa tuu atu ai le fesili, le tulaga lea pei e foliga mai la se faalogologo atu po o se matau atu foi i le pei ona saunoa lau susuga i le faafeagaiga, pei o mea faapea pe a ua uma ona set lelei lava le taimi e uma ai le lalolagi. Pei e foliga mai po o fea mea e tatou te agai ai, pe agai i sisifo ma agai i sasae, pe ua uma ona faatulaga mai e le alofa o le Atua le taimi e uma ai le lalolagi. Pau la le mea lea e misitelio lilo lea faapea, e le iloa le taimi, e le iloa le taimi, E le iloa le taimi. E le iloa le taimi. E le iloa le taimi. A o le alofa la Ioe, lea. tasi lea mea taua. Ia, saunoa mai, saunoa mai, Pastor. Nei, sau, e pe tasi lava le mea taua leaga e toatele tagata ua uma ona omai fai mai, e uma afea le lalolagi, e uma tau le aso, tau le tausaga, tau le masina. No, no, e le se mea na a tatou. E pau lava le mea a tatou e fai, aoao, malamalama i le upu a le Afioga a le Atua fai mai, o le sau a le Atua, e sau pei o le gaoi i le po. E le iloa e mata, e le iloa e mata, ma e le iloa e se tasi. Na o le Tama ma le Atalii, talanoa i le Atua, talanoa ia Iesu Keriso, ma i latou o e finagalo le Tama e faailoa i ai. Pei e lalo i le taua lena. Pei o le agaga lena tau fesili atu ai ona o tulaga lea ua i ai foi nisi o faalapotopotoga ma nisi foi o Ekalesia tulou, pei ua pei ua faauiga le tusi lea o Faaaliga e faauiga faapea, ia ai o le tupusa lea le Ekalesia Katolika, aua o le mea lena e pei e soisoi mai ai le tausala pe a pe a pe a tau le upu ifo, e pei e tilotilo mai ia te au ae leai sau agasala. Lea la lea na ou manatu ai, ua tele ia ni taimi ou te afaina ai, o le fai mai o le o le o le pei o le le tupusa, ia a lea e pei e le tau faamalamalama le mataupu, ailoga lava o lena ai lava o tagata se taimi o mai i luga. Se i saunoa Pastor, o au e faia mo mafatia i le tulaga lea ona ou te talitonu. Ia. Aua e te mafatia. Faafetai lava. Ae e taua ia o le tatou o i le upu a le Atua. Ioe. E ese foi le faigata ona ou tago e pinpoint atu le mea lea. E le faapea, e le mafai ona ou faapea atu o le tupusa po o le pope. A leaga a tatou o i le Afioga a le Atua, e oo i le taimi mulimuli, i le mea lea e tau faamanino e le Afioga Paia a le Atua, e toe foi ai le lalolagi i lalo o le pulega a Roma. E toe foi i lalolagi i lalo o le pulega a Roma. Ia, o ai la e tulai mai e na te toe puleaina le lalolagi i le taimi lea o Roma, lea la toe foi a le lalolagi, o atunuu uma ia e 10 o faigamalo ia. E i lalo uma o le pulega, pei e toe foi lava le mea i le pulega lea faa-Roma mulimuli. E le mafai la ona iloa po o ai. Ia, o le mea moni lava e ou te tautala ma le agaga faaaloalo i lau susuga, i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, e tele aoaoga, o lea ua toatele foi tagata ua latou valoiaina, ia, o le taitai o le Pope, tulou lava le faafofogaaga. O le toatele ua latou latou valoiaina le taimi lenei, ma aumai a latou aoaoga ma latou tusitusiga, ma aumai foi a latou mau ma latou faamaoniaga o mea o tutupu, e fua i ai la latou vaai i le kalena lea a le Afioga Paia a le Atua i le tusi o Faaaliga. Ae pei la ona ou fai atu, e lua manufeai, o le isi e tulai mai i le faigamalo a le lalolagi, a o le isi e tulai mai, o le taitai o le lotu. Ioe, e lua la tagata, o le tagata e tulai mai i le vaega faapolokiki, ma le tagata e tulai mai i tapuaiga. Ae pei la ona ou fai atu ia, pe a tatou o e faauiga le tusi a Faaaliga e tusa ai ma le faaaliga na iloa e Ioane i le motu o Patamo, e toe foi lava le lalolagi, leaga e talanoa loa i le malosi, talanoa ia Roma. Roma o lo o i ai le malosiaga. Pei la ona ou fai atu o le amataga ia o le Ekalesia, na amata mai ai i le amataga. E muliai ona fanau le Ekalesia i le aso Pentekoso. Ae fanau mai le Ekalesia i le taimi o le aso Pentekoso, ina ua afio o Iesu i le lagi ae ua ifo le Agaga Paia, lea e faamatala i le Tusi a Galuega. A ua leva ona ola le lalolagi i taitaiga a Roma i le faiga o le lotu. Lea na faaigoaina o le Catholic Church. Ia, o le Catholic Church, o le Katoliko. Ae mulimuli ane, ona tuu loa la i ai o le upu, o le Roman Catholic. E mulimuli le mea lena. O le malosiaga lea na faamalamalama mulimuli mai, lea na mafua ai ona i ai le transformation o le lotu ina ua alu ese Martini Luther. Ia, ona o le malosi o puleaga ia na aumai e Roma i le amataga. Pei ua manao Roma e pule i le lalolagi atoa i tapuaiga, toe pule i faigamalo. Lea la e i ai le vaega lea na taua o le Greco-Roman world. O le Greco-Roman world, o pei o pulega ua tuufaatasi ai le poto o tagata Eleni ma le malosi o Roma. Manatua, i lena vaitaimi, ia, pei e talanoa au filosofia ma sikola o le Tusi Paia, o tagata Eleni, o tagata popoto, o tagata atamamai. Na faaaoga la e Roma le poto lea o Eleni, e fau ai le lalolagi i le plan a Roma na i ai. Lea la na iu na amata ai ona fausia, ma oo ai loa le tapuaiga na oo i le lalolagi i le mea e tau o le Emperor worship, po o tapuaiga faa-emperor. Ua pule Roma i le Malo, toe pule i le lotu. Pei o le mea lena na i ai. Ia, ona ou tau faamataali atu faapea si vaega lea, ina ia tatou silasila i ai i le taimi o le malosi o le tulai mai o Roma ma lana pulega i le amataga. Lea na iu ai na fasiotia Iesu Keriso ma faasatauroina Iesu i lalo lava o le malosiaga lea o Roma. E ui o le ioega ma le ma tagata Iutaia na latou malilie e tatala Parapa ae faasatauro Iesu, a o tagata na faatinoina le maliu o Iesu o fitafita Roma, o tagata mai le Malo Roma. Ia, na le tau agai ai, e tulou le faafofogaaga, e le mafai ona ou faapea atu pei o le mea lea na e saunoa ai. O le tupusa, o le tupusa po o le tupe. Ia, ae e i ai ona tulaga maaleale, ou te faaeteete foi i tapuaiga, ia, ina i te ua matau mai ia tatou uso Katoliko, ia ua ou faapea ua ou faaleaga le Ekalesia i luga o le ta polokalame, ae leai, o lea ua uma ona ou talanoa atu, ua i ai tusitusiga a isi foi tagata ua faalauiloa, ia ma latou mau, ia ae e le mafai ona ou tautala atu i le tulaga lea i lenei po, tautala foi au ma le faaaloalo ma le faaeteetega i le aafiaga o a tatou tapuaiga ma a tatou Ekalesia. Pau lava o le mea taua i le tatou vaai, o le tatou faitauina malamalama o le Afioga a le Atua, tapena laia o le tagata ia i le taimi a le Atua, e faaalia ai le alofa tunoa o le Atua, ia ma lona toasa ia i latou o e o le a puapuagatia i lalo o le vaaiga lea a faigamalo ia tetele a le lalolagi lea na ou taua, o le a tulai mai le Anitikeriso ma le Filofeta pepelo, o laua ia o le a puleaina, ia ma le faatusa lea o le manufeai, lea o le a manao e ifo uma i ai le lalolagi. Ia, o tulaga la ia, na te tulimatai pea le vaaiga a le Afioga a le Atua. Leaga lea ua talanoa le Tusi Paia, o le isi taitai, o le taitai o le Ekalesia, a o le isi taitai, o taitai o faigamalo, o le toalua la lea, lea la fai, lea la galulue faatasi i lo latou tauaveina o le tulai mai o le faigamalo fou lea. Ia, lea la usitai uma i ai le lalolagi atoa i a latou pulega. Ia, pei ona tatou talatalanoa ai. Ia, a o le taimi lea ua uma ona siitia le Ekalesia o le Au Paia a Iesu Keriso, o i latou o e ua uma ona, lea e faapea mai le Tusi Paia, o latou ua uma ona tataina o latou ofu i le toto o le tamai mamoe. Ia, pei o si vaega la lea e taua tele, ia e tau faamanino ai lea vaega. Ia, ae ou te tatou te vaavaai pea i le mea o lo o aga i ai le Afioga a le Atua, ma tulimatai pea faaaliga ma mea o lo o tutupu i le lalolagi i lenei taimi. Ia, pei o le uati lea, o le uati lea a le Atua o lo o fua i ai le lalolagi ma lenei taimi mea e tupu. O le uati a le Atua, o le mea la e tupu i Isaraelu ma Palesitina, e sae tutotonu, pei o i lea tatou te tulimataia uma, ia, mea o le a fanau mai ai, ia mea ia o lo o tatou talanoaina i lenei po i le agaga faaaloalo. Kai lava mo le faamamaga o lea tulaga, e te manatu foi e leai se agaga pau le mea na i ai e finale e lelei lava le malamalama o se mataupu, aua o lea tatou te ola ma soifua i lenei taimi o le soifuaga tu mai le Atua, e ao foi ona faamanino tele o mea ua tele au taimi pei e faapea mai ai, ia o le Ekalesia, ia o le Ekalesia o lo o faapena ona ifo i tupua, o le Ekalesia o lo o faapena ua tele ai mau faamatalaga, aemaise se Ekalesia e oo foi la ua taua foi le tupusa, ia o le manufeai, a o le masani lava na ou tali atu i ai e faapea la au tali e masani na ou tali vaega lau susuga i le faafeagaiga. Ou te tali atu lava ia au ia, atonu o le mea tonu lava lea lea na saunoa ai Iesu, o le antikeriso. E i ai le taimi o le a aumai ai antikeriso. O lona uiga, e i ai taimi e ui mai foi ia Satani, e ui mai la i auala faapea e faaleaga le Ekalesia. A o le Ekalesia, o Iesu. Ekalesia na amata e Iesu le lana Ekalesia. Le manatu la la e ta te nofo mafanafana ai taita, na pau lava lea o le mea e na fesili ai foi ia tagata i le ia Iesu. Nei iloa le taimi e vagana ua outou vaai ua tupu mai mafuie. O la lo te nofo ma au ataata faapea, o ia te le faapea o te faamasino, ae na ona fesili atu lava i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, o le mea sili lea ua mai le faamalamalamaga. Ia, malie ia outou ia e tou te manatu faapena, soia ia tou te toe manatu faapena, lea ua saunoa ia le susuga i le faafeagaiga, tatou o luma o le Atua i le alofa. Mai a le Atua le faailoilo, ia afai lava o i ai se taitai o lo o lafi e ese mai ma le taitai o le Katoliko e pei ona i ai, ia atonu o lena, ae a o nei ua tele o taimi ia ua se se taimi e talanoa ai le onoono pei ua refer mai le Ekalesia. Ia pei o nai motugaafa na o te manatu a Pastor, ia e manaia foi se isi itu, e ona foi na lusi ai le faatuatua i le isi itu. Malo, ia, le mea moni lava lena, pei ona ou fai atu. E le taua le lotu, e le taua le igoa o le lotu, e le faaolaina se isi i le lotu, e le o le lotu e avea tatou i le ola e faavavau, ae o Iesu Keriso, o le ala, o le upu moni, ma le ola. Ia ua uma lava ona tatou talanoa, o le tagata, i le va o le tagata ma le Atua, o le mea pito sili lava lea na taua. Ia, e le taua tele ia tatou, ia tatou tapuaiga, e le o le igoa o le lotu e faaolaina ai tatou, e le o tapuaiga foi e sao ai tatou i le ola e faavavau, a o Iesu Keriso, o ia e ana le Ekalesia, o Iesu Keriso foi, lea tatou te agai uma i ai pei ona tatou talanoa, o i latou ua taua o le Ekalesia a Iesu Keriso, o tagata ua vavae ese mai le lalolagi, a ua faasaoina o latou olaga mo Iesu. Ia pei o le taua lena, e leai lava ma se mea tatou te popole ai, e leai foi se mea tatou te vevesi ai i igoa o tapuaiga, po o fea le Ekalesia e tapuai ai le tagata, it doesn't matter. Pau lava le mea e taua, ia sao le tagata ma lana sailiga i le Atua. Ia sao lona loto i le Atua, ia na talia Iesu Keriso, e leai se mea sili i le talia e le tagata o Iesu i lona loto ma lana faatuatua ia te ia, ia ma savali ma mulimuli i aoaoga a Iesu Keriso, ia tatou ola faapei o Iesu Keriso. Ia ma tatou faatalitali atu i le aso lea, o le a afio mai ai Iesu Keriso e ave lana fanau, po o lana ekalesia, po o tagata ua uma ona latou taliaina o ia. E o se tala faanoanoa, e le o tagata uma e lolotu ma o i le falesa, latou te maua le manuia i le ola e faavavau. No, going to church does not mean you are a Christian. E leai, ne i te i ua faitau sese kākou, kau le ua agapō, a lea e faamoemoe alu nei i le faabagutuga nei i le taeao, e inu le faabagutuga ma faamagalo ai nai aga agasala. No, e le taalo ai se isi i le faaolataga. Mea na a e vaai i le tala a Paulo i le faiga o le faa... So se ekalesia e uma lona pasi atu le tino o Iesu Keriso, le toto, ia, ma le areto, ma le uaina. Faapea lea o le faifeau. E le tala a Paulo, o le mea lea, e muamua ona suesue ifo o outou ia te outou lava, ae le i ai ma inu i le toto ma le tino o Iesu Keriso. O le mea lea, ua mama'i ai nisi o outou e toatele. A, e manaia ia uiga o upu ia. O lona uiga, e fai lava e le tagata lona faamasinoga. Aua le faamasinoa fua e le isi le isi. Ae tago le tagata ia e fai lana ia faamasinoga, po o lelei lona olaga, pe o a mai lana mafutaga ma le Atua. E leai se tagata sili na silafia oe, nai lo oe lava. Ioe, ia o nei foi na fai ai le faamanatuga. Ia, o le upu lava lea, ia, ae te le i tau taumafaina le tino ma le toto o Keriso. E ao ona e suesue ifo i lou loto. Ia, na fai lea o sau tatalo e faatoese i le Atua, ma tatalo i le Atua e faamagalo o tatou tagata, ia, ma tatala o tatou loto ia Iesu ma lana faaolataga. Pei o nai vaega taua lava ia, pei ona ou talanoa atu au ia, tapenapena lava tatou tagata. Taimi lenei, o le taimi o le tago o le tagata e uu le lima o lana fanau, ma lona toalua, ma lona aiga, o sao ai i le Atua, ia ma tatou faatalitali i le taimi a le Atua. Ia faafetai lava, ou te iloa lea ua tini foi le ta faasoa i lenei mataupu aemaise lava lenei mataupu e faafaigofie isi taimi ae fai lava sina faigata ona o mataupu lava e ona solomuli foi le faatuatua o tagata i le Atua ona o le faamatalaga o aemaise lava ia le faauigaga o le Afioga Paia a le Atua. Pea le momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i lau susuga Pastor, ia aemaise lava le tulaga lea i le va lava lea o Ekalesia, aemaise foi ia mea ia aua e te talanoa lava au ia ia te au i le ma va ma le Afioga i le Tausala. Ia so se taimi lava e ou te talanoa i le mataupu lea pe te vaai atu le iuleo pe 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 amuamu ia ae ui lea ia lea ua saunoa lau susuga i le faafeagaiga e tatou te le faaloaina ona o se iloa o se lotu ia po o se igoa o se taitai po o se isi mea tatou te faaolaina pe a tatou maua le alofa o le Atua, aua o le Atua lava o le alofa, a e maua le alofa ua e maua ia le Atua. Ina ua manatu la ia lea, ia o lea foi ua e i ai mataupu ou te faasoa atu ai Aso Sa, ou te alu ma le atoa. Ae i ai foi mataupu ou te faasoa atu ai, pei ou te faalogologo lelei ona ou te iloa e pei ona e saunoa, ia e faigofie pe malie i isi taimi, ia ae tele lona aafiaga. Ia talitonu lea ia lenei taimi, ia Iliganoa, ia lea ua saunoa Pastor, ia a tau loa ia mataupu faapea, ia aua te toe amene pe a tau ia ia nai mea e afaina ai ia ia le taikalaga o le taika, ua amata ona faanoanoa le taika. Oi sole. O le a e faanoanoa ae te le faafofoga lelei i upu o le Afioga Paia a le Atua. Faafetai tele lava Pastor, ia po lau Afioga foi le ana Tupufia Faumuina, ia e tusa ma le tatou motugaafa faaleagaga. Ou te talitonu o le toatele lava o lenei polokalame, ia o lo o faalogologo ma faatalitali i taimi e te saunoa mai ai e uiga i le Afioga Paia a le Atua. Saga faamanuia pea le Atua ia te oe Pastor, ia maua pea lou finagalo, ia aua lava le folafolaina o le talalelei a le Atua i luga o le pulelaa folafola a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia agalelei le Atua i lau Afioga, ia faapea foi lau masiofo, ia po o le faletua foi o le susuga i le faafeagaiga Pastor Manuia Samuelu. Ia ae mo lenei taimi e le lagona tatou feiloai i Samoa i se aso o muamua, ia ma faatele ai foi nisi tatou tala, ia ae maia sausaunoaga faamavae le mamalu o le atunuu ona o le ta taimi, ia ma faamanuia mai foi i le mamalu o Samoa, o e fiafia e faafogafoga atu i lau motugaafa, ae mai le taele o lou loto ma lou agaga, faafetai tele i lau lauga mo le taika. Lena ua saunoa atu Iliganoa i lau susuga faafeagaiga, le agaga lava lea e tasi, faafetai lava i tele o aso sa e matou te talanoa ma faasoa ma Iliganoa i le meaalofa a le Atua o lo o faapena ona puaina mai i tele o taimi, ia e fesoasoani ai foi i le mamalu o le au faafofoga. O tele foi o taimi e paopapa o ma fesili ma le Afioga i le Tausala, i o taimi foi e pei ua fai maua aulaga ia maua lava ia e tusa o le polokalame ae galo ia maua le taua. Lea lea faafetai tele lava i lau taimi, Pastor, ia o le faamanuia lava le Atua. E ui lava ina e tauavea ia tulaga uma e le gata i le tausiga o le aiga, o le tausiga foi o le Ekalesia, ma fesoasoani i susuga i faafeagaiga, a o lou mission lea o te taua lenei mea o tofiga ia na mai e le Atua, lea maua foi nisi pei o lau susuga i le faafeagaiga, o lo o e taumafai e faapupula le mea o lo o vevesi ai le tele o Ekalesia, o lo o against ai le isi uso a Kerisiano, le isi uso a Kerisiano, i ni mea faatauvaa o lo o faasese le agaga o le tiapolo. I lea matou te talitonu ai o le tofiga lea na tofi ai lau susuga i le faafeagaiga e te tu vaelua e faamalamalama i tagata, soia tatou te vaai le isi i le isi, ae tatou vaai i le Atua ma lona finagalo. Lea lea ou te toe faaopoopo atu ai faamanuiaga i le Afioga ia Iliganoa, ia se taimi o i luma foi, ia o le a tatou feiloai foi i le vaiaso lea, ia manaia foi nei fai se tatou talanoaga face to face tatou e toatolu, ia aua le tatou polokalame pe a faaulutia atu le faigamalaga o le vaiaso lenei. A o le taimi lenei, ia na ua saunoa atu Tausala, momoli mai ia ni ou alofaaga, aemaise lava ia uo faifeau ma paaga e fiafia e faalogologo i le siufofoga a lau susuga i le faafeagaiga e auala mai le upu folafola a le Atua, ia a ma tapuai atu ma Iliganoa. Ia, faafetai lau Afioga Tapaau Faasisina, lau Afioga Toleafoa Nonumaro Saia, ia faafetai foi lau Afioga Iliganoa, ia mo le avanoa ua mafai ai ona tuu mai e faasoa foi le upu a le Atua. Ou te momoli atu lea agaga faamaualalo i le paia o le tatou atunuu Samoa, i se gagana ua anu i lagi, ia o se gagana ua le tautamalii lau faafofoga mai. O le agaga maualuga lava, tatou faasoa lava i le tuafoe i le upu a le Atua. Ia e tapena o tatou agaga, e le o ni tatou nuu moni lenei lalolagi, ia ae tapena tatou mo le lagi ua faatali mai ai Keriso mo i tatou. Faafetai tele mo le avanoa i lenei po mo le tatou leitio. Ia momoli atu alofaaga ma faamanuiaga foi nai ia ou uso, nai ou tuafafine, ia i totonu lava o Sini Australia, i nai aiga o e latou te silafia uma ia lou nei tagata, o nai uo ma aumea mamae, ia aemaise foi o susuga i faafeagaiga, ia ma le loaloa o le tatou atunuu o lo o faafofoga mai, ia faamanuia tele le Atua ia te outou i amataga o feau ma na galuega o lenei vaiaso. Faafetai tele lau Afioga le Tapaau Faasisina ma lau Afioga le Tausala Iliganoa, ia mo le avanoa matagofie ua mafai ai ona maua nai motugaafa i le tatou leitio i lenei po. Tatalo pea le agaga o le Atua, ia maua le malosi, faaauau ai tiute ma faiva, ia manuia le amataga o lenei vaiaso sa i feau ma tiute o le a feagai ma ulua, ia aemaise foi o le tatou leitio mo le logo puialiiina o le tatou atunuu i mataupu taitasi. Maua pea le tomai, ia ma le poto mai le Atua, ia e faaauau ai tiute. Ia manatu mo lenei afiafi, o lau tou auauna lenei Faumuina Manu Samuelu mai Samoa, faamanuia tele le Atua i lenei po. God bless, manuia le afiafi. Soifua ia lau susuga i le faafeagai. 5 minute ua tea i nei le itula e 8, na tou faafofoga mai i le tatou motugaafa faaleagaga, ia pei ona saunia foi e le Matai Samoa, le Ana le Tupufia ia Faumuina, ia po o Pastor Manuia Samuelu pei ona outou faafofoga mai ai. E le uma le agaga fia faafetai atu i le Atua ona o lana auauna na auala mai ai le upu folafola mo tatou i lenei aso. E talitonu o le agaga maualuga lava, e le o se ekalesia, e le o se lotu, ia a ia sauniuni le agaga o le tagata lava ia, fea lava o le tapuaiga o lo o e tapuai ai, o le mea taua o lou finagalo ina ia sao mo le Atua. Talitonu pe ua toatele le auvalaau mai pe ua ou faaauau tele ea. Mea sili lava ke iloa lou faaauau. Pe ai la ona o le alofa mai le tagitagi pea a le taika lea la. Faafetai tele lava Tiotala Semi. Ua tagi moi lava le taika. Faafetai tele i lau tofa Tiotala Semi, mafuta mamao mai Perth. Ia, ua talitonu ia e sao lava oe, ia o lea foi ua toe faiaina foi le taika i A talitonu e i ai le aso. E le se taika e faiaina le taika lenei e. A talitonu ia e i ai se aso i luma o le a tuu atu loa la i le faamasinoga mai o outou le mamalu o le au faafogafoga mai le motugaafa, pe sao ia ua o lau au lava ia faaiuga e matua sao lava ma le faamaoni i luma o le Atua. Tasi o le mea, e le faapea o tauto le faamasino se Tusi Paia. Ae faafetai le lagolago mai, faafetai le fiafia mai i le tatou motugaafa. Ia talu ai. Lea la alu le tapese lea, a, leaga o le ta malo faapitoa lava mo lenei po, a, a le tapese lea, a, lea la ta le pese lea, a, ua tutusa au ai ma faamasino ia Mulinuu. Oi sole. Lea vaai atu la tau alu foi oe i le mea lea o le kaisi ma le. Ia, e momoli atu ai la alofaaga ia Pastor Manuia Samuelu faapea foi le faletua ia po o le afioga foi Masiofo ia Tomai o lo o mafuta mai Samoa. Ma le tausiaaga ma le Ia, aemaise foi le susuga le tofa ia Tio Talasemi ma le tausiasia ma le nofoalo mafuta mai Perth. Malu o le vaveao, le agaga paia ua soifua ia e faavavau, ae usi mai se i taumafai atu alo fanau i le Ekalesia Katoliko i Vaiusu. 10 minute ua tea ai nei le itula e 8, ia natou faafofoga mai i siufofoga matagofie o le Ekalesia Katoliko mai Vaiusu. Ia talu ai ia ua motu faafuasei mai le tatou musika lea, ia ona ua pisi a tatou inisinia po ua faalefiafia tatou inisinia na o le le kogia o lenei inisinia. Ae malo faafetai le mafuta mai, faapea foi le mafuta mai e le tina ia Maugamu Tuilaepa, faafetai tele i tou tapuaiga. Lau Afioga Tapaau Faasisina. Ioe, lea ua i ai le ta Malo, o le ta Malo la i le ganoa, o le ta Malo lava mai, e le mamao lava mai i autafa o si o matou nuu mai i Leulumoega. Ia, o le fetalaiga ia Olaimanu Faulio mai le afioaga Leulumoega. Ia, ou te talitonu, ia, o ia foi o lo o fai ma taitai o le SSIG, New South Wales po Samoa Soofaatasi i New South Wales. Ia, o le aso nafi lea sa faapea na uluai faavae ai le SSAG lea i le lalo o le taitaiga, lalo o le taitaiga i lana susuga po o lana afioga i le Peresetene, le fetalaiga lenei itula. Ia, lelei foi le maimoa mai o le tatou mamalu o le au faafofoga o le tatou YouTube channel, aemaise lava ia le polokalame o le le 2PAC R100.9 o lo o ta faasalalau mai le tele o taimi. Ia, Maota o Viiga o le Atua. Ia, lea la ua tatou faatasi nei ma le tatou Malo faalogia. Lea e faatalofa aloaia atu ai i lau Afioga i le Peresetene o le SSIG New South Wales, Samoa Soofaatasi i le Lalolagi Atoa. Ia, po o lau fetalaiga foi tasi ia Samoa Leulumoega, lau fetalaiga Oloamanu, i le itula, ia, faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo lava mai au ma sui o le tatou polokalame, aemaise le au faafofoga mai i luga o le tatou YouTube. Ia, faatalofa atu foi i lau Afioga le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, po o le paia lava lea i le Taulagi, le afio o Matua Usoalii, ia, faapea foi le Maopu o le Tuiaana, ia, tainane foi le mamalu o le Falefitu ia te oe le alii o aiga. Malo, faafetai atu i lau Afioga. Faafetai lava. Lenei avanoa. O le tulaga fiafia ma le tulaga faafetai foi i le Atua mo le tatou folaiga. Faafetai foi i le valaaulia atu, mafai ona e maliu mai ma susu mai foi e tali foi le valaaulia atu o le tatou polokalame. Ona o tulaga ua aliali mai lenei vaitaimi, e talu na tulai mai le tatou SSAG, ia, lea foi ua liganoa foi, ia, o le faapena ona lagolagosua atu i lau Afioga i le Peresetene i tusa o tulaga. O le tele o taimi ou te fesili atu ai i le Afioga i le Tausala, na te le faamalamalama ia te au ia tulaga, aemaise lava matou o lo o fia iloa ai le tulaga o le SSIG. Na o le okeoke mai lava ma faasoesa mai le taika i le ma taaloga ma le susuga i le Liliona po o le Pastor Manuia Samuel, a lea la ua vaai atu tino, sulu o tino, ia o lea ua e saofai mai po ua e lala mai le nofoa o Tavita, ia lenei itula, ia faafetai foi mo le tau faalanu mai foi o le tatou polokalame. Leai, o taua lava, ia o le auso lava tuofe mai i Leulumoega ma Fasitotai. A o le tulaga muamua, ia lea ua e uma ona e faatalofa i le atunuu, e faatalofa foi i le mamalu o le atunuu, a o nai fesili ia tatou SSIG. Le tulaga o le SSIG, lau fetalaiga Oloimanu, le a le tulaga lea ua i ai le tatou SSIG? Se mafai ona e fofogaina ma faamalamalama, aua o lea ua afio mai lau Afioga i le Peresetene, e te fofogaina tonu lava. Toatele e fia lagolago ma fia omai e lagolago le mea lea le e i ai le mau lea faapea o le mau e fanua, lea e mafua ai ona faavae le SSIG. E mafai ona e saunoa pe te fetalai foi e tusa ma lea tulaga o faafofoga le mamalu o le au faafofoga. Ia, faafetai atu mo le avanoa ma le faafetai atu foi mo le faafesili i lau Afioga. Ia, ou te masalo a o le i avatu se tali o lau fesili, ia e muamua lava ona ou faatulou atu i paia ma ee o le tatou atunuu. O alaala ma papaaao i itu e fia o lenei atunuu tele o Ausetalia o tatou aumau ai. Ae faapea foi ia susuga i faafeagaiga, ia afioga i Patele ma afioga i Tamaitai Sa, o faafalelemalu i so o se vaega o Ausetalia mo le tauasuina o le ipuvai o le faaolataga. Faatulou atu foi, faatalofa atu i le afioga i le Sui Peresetene o le tatou mafutaga o le SSIG New South Wales, le afioga i le Tausala ia Eleganoa, faafetai foi mo lenei avanoa. Ia faapea foi ona faatalofa atu i le mamalu o le tatou mafutaga, nai tama ma tina, uso ma tuafafine. Oka, se ou te le iloa po o le a le ituaiga mafutaga tatou te i ai. O le te fai atu, ua e muliga foi aiga. Malie. Mo le mea o le loto faatasi o tagata ma lagolagosua le isi i le isi. Atonu o le mea tonu lea o le mafutaga. Malie. Ae o le tali atu o lau fesili i lau Afioga Tapaau Faasisina, moni lava. O le, e pei lava o le upu latou ia o le Samoa. Po o fea lava le vaipanoa o le lalolagi e te aumau ai. Ia, e le upu faa-Samoa foi, e lele lava le toloa, Moi lelei. Maau lava i le vai. O Samoa lava lo tatou faatuatuaga. Ua i ai la ma le, le o le tatou mafaufau foi i le tuanai atu o tau tele fautuaga o ma faasea tagata foi uiga i le Malo. Ia, o le mea ua oo mai foi ma le ituaiga manatu foi lea, o le a le isi ituaiga auala e tatou te faia, Malie. E tatou te agai ai le Malo, aua ua leai se Itu Agai i le Malo i lenei vaitaimi. Ia, o le tuutatalo lava i le Atua ma foai mai ni fautuaga ma ni mafaufauga lelei. Atonu ai o le tali lea a le tatou Tapaau i le lagi ua i ai nei faalapotopotoga faapea. E le gata la ia Ausetalia nei, ia faapea foi i Amerika ma Iapani, ia, ma isi atunuu o le lalolagi, se masalo o lea ou te le o maua, a la ua i ai foi nisi lala i ina, faapena o le Samoa Soofaatasi i le lalolagi. I. Pei o le tulaga lea pei e le i oo atu ai, e te le i saunoa foi e faamanino le tulaga lea i le SSIG. O le a le mea ua form up ai lenei SSIG i totonu o Sini Ausetalia nei? Aua ua tele latou lala, a o le a foi se latou amagatau po o se latou method, se metotia o lo o latou taumafai e fai atu e fesoasoani mo Samoa, aua o tala ia ta te faalogo ai o faapea o se mau o lo o tau momoli i Samoa. Lea ou te vaai atu i luma i lau tusi lea le e te vaai atu, o le tusi o le Faavae o le Malo o Samoa. E faapalagi le isi pito ae faa-Samoa le isi pito. O le a se mafai lava o la manunaga a manino lava se mea, e faapena le toatele le atunuu atu e lagolago, aua o le mea e lelei mo tagata uma, e le se mea mo na o le SSIG i Samoa, po o le SSIG e New South Wales, e lelei mo tagata uma. E mafai lava na e fetalai le tulaga lea, ia pe te saunoa foi lau Afioga i le Peresetene. E faafetai atu mo le faafesili. O le fesili e aoga tele lenei fesili ua e tuu maia lau Afioga Toleafoa. I. E tagai mai le tusi lenei. I. O le tausaga e 2015 na ou i ai i Samoa. I. Ina ua uma foi na ona fai le suafa matai i totonu o le matou nuu. Aua au e suafa i le Leoli. Leoli. Totonu o le Leulumoega. O le Leoli o le matua o le aiga Samoa i totonu o le Leulumoega, o le tasi pou malosi o le Toaiva. Ia, o le i faalupe atu foi i si o matou nuu. Ia, o le faamalamalamaga lena o le, o le pei o le mafuaaga foi lena na ala ai ona ou faataua le tusi lenei. Aua na amata ai loa foi i ina ona fai nei mea o faamasinoga. Faapea, e tatau la ona i ai se mea e fesoasoani ia ita i faamasinoga. Ia ona sue lea o le auala, ae maua ai la le mea lea, le tusi lea o le Constitution a tatou a Samoa. O te fautua atu foi i so o se Samoa lava, e mafai lava ona outou o faatau le tusi lenei. Ia, lea foi e pia ma lau lisiti e 68 ea tala le tau na ou faatau ai i Samoa i le 2015. Ia atonu ai ua alu i luga i le 100 ma ona tupu. 235 lau tusi lea na ou sau. Pau la ua vave au e tuai oe. 135 lau tusi. Ae tau lapoa la lau tusi. Ia, ou te masalo o lau tusi fou lena leaga na i ai ma le faapalagi. Pei o le mea lena ua lapoa ai lau tusi. O le tusi lea na o le faa-Samoa lea e i ai. E i ai foi la le isi pito lena e i ai le faapalagi. Ae aoga tele lenei tusi ia tatou, Samoa. Aemaise ai i mea o faamasinoga, ia ma le fia malamalama foi i tulaga o le Tulafono o le tatou atunuu. Pei la ona e faafesiligia le mafuaaga o le mea nei o le lala po o le mafutaga lenei o le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi, SSIG. Ia, o tagata uma o lenei mafutaga e le masani le isi i le isi. Ioe. Ae pei ua avea lea ma mea ua connect faatasi ai tagata foi ia ma taumafai ia fesoasoani, fesoasoani la mo le atunuu, aemaise ia si o tatou lala i Samoa o lo o faagasoloa nei galuega i totonu o nuu ma alaalafaga, o le vaega foi lea o le VEU, po o le Village Educational Unit. O latou lena lea latou te faamalamalama i totonu o le atunuu ia Tulafono e uiga i mea nei o le fanua. E toe sau la le tusi lenei pei ona e fesiligia Toleafoa, pe a o le autuga lena ua ala ai ona faatasi ia nei ia tama ma tina o Samoa i totonu o Ausetalia nei ia ma isi atunuu, ona o le Tulafono lea ua avea ua afaina ai o tatou fanua faaleaganuu. Ua e manino lelei lava i le vaega lea o le 102 o le Faamasinoga, oi o le Tulafono, lea e faapea mai, a, lea pe a faitau atu. Ia, ia, fetalai mai. O le 102, e le faaliliu eseina atu eleele tau le aganuu. O le a le tusa ai ma le Tulafono, po o le le mafai e so o se tagata ona faaliliu eseina atu, po o le aveesea mai ia te ia o eleele tau le aganuu, po o so o se itu e tau atu ai i eleele tau le aganuu, i se auala o le faatau atu, lisi, laisene, mokesi, po o se tasi lava faiga O le a le mafaia lava se eleele tau le aganuu po o se itu e tau i ai ona avea i le faamaepeina po o le fai ma mea e totogiina ai ni aitalafu a so o se tagata ina ua maliu po o le le mafai ona totogia o aitalafu. Pei la o le Constitution lena le 102, e manino mai ai i i, e le tatau ona mokesia pe lisiina fanua o Samoa, fanua faaleaganuu. Ae paga la, o le pogai la, ona ua i ai ma isi mea ia ua tuu i ai, le vaega A ma le E. Lea e faapea mai, vagana ai ona ua faapea o se Tulafono a le Palemene e mafai ona faatagaina, puipui A, le tuuina atu o se lisi po o se laisene o so o se eleele faaleaganuu po o so o se itu e tau atu i ai i lea eleele. Le vaega E, puipui E, le aveina o so o se eleele faaleaganuu po o le tau i ai i lea eleele mo galuega tau le Malo. O lea la e manino mai la i le vaega ia e lua, pei o mea la ia lea ua ala ai ona mafai e le Malo ona latou lotea le Tulafono lea. A o le Constitution lava latou e le mafai ona mokesia, lisiina, pe faatauina fanua tau le aganuu. Lona uiga la pei e foliga mai ua ese le faauigaga a le Malo. Ia. O lea ua tulai mai le vevesi lea ua vevesi nei. Moni lava. Lea ua malamalama nei, aua o le tele o taimi e faasoa ai foi i luga o le polokalame, le mataupu lava lea. Ua malamalama lelei ia auala a le Malo, faigamalo lea e tulai mai i le taimi nei. E i le vaega na e pei, aua o le mea lea e fai atu le fesili ma, ona ua malosi nei le tou mafutaga, o lea ua tulai mai nei le tou mafutaga i le toatele. E toafia ia, fia ni matafale o i ai i totonu o le mafutaga a le SSIG? Fia ni aiga ua lagolagoina? Faafetai atu mo le faafesili. A faapea e te fesiligia le SSIG ia na o New South Wales lava latou. O lea o le taimi nei ua ova ma le 20 ma ona tupu matou members, registered member lea e i ai. E fesoasoani mai foi ia le sui President i lena fesili pe le tali pe faamaonia, a o le tulaga lena lea ua i ai le matou mafutaga. Ua ova ma le 20 latou registered members lea e i ai. Ae a tuutuu la i le lalolagi, Amerika, Niu Sila, ia foi aofia foi ma Samoa. Ou te masalo a tatou tilotilo atonu se mea po o se 5,000 ma ona tupu pe a. O le a se agaga i lau Afioga i le Peresetene ua e manatu e ama e lagolagoina ia lenei faamoemoe? E mafua mai ona o eleele o le tou aiga pe mafua mai ona o lou agaga alofa i le faavae o Samoa? O le a se tulaga mafua ai ona aliae mai lou... Aua o lau matau atu sa i ai nisi sa taitaiina le SSAG muamua New South Wales, peitai lea ua toe faapena ona toe maua atu. A ua e tulai mai nei, ua e tulai mai se tulaga o le faamaopoopoina. Ou te molimau leaga o lea sa ou galue ai i le Aso Ananafi ma ou puea se tasi o tou fonotaga, uluai fonotaga lea i lalo o lau taitaiga. Lea la ou te fesili atu, o le a se mea ua mafua ai ona e ili, ili kaka le pe ua ave atoa ai lou taumafaiga e ke lagolagoina lenei Faalapotopotoga a Samoa, a o le a foi se aga mo Samoa o lo o nofo i totonu o Sini Ausetalia? Ia faafetai atu mo le faafesili. Ou te masalo e pei foi o le o lau upu na faalele muamua. Ia. O le lele lava le toloa ae maau le vai. O tatou uma lava i Samoa e o tatou faatuatuaga lava o Samoa. Faafetai lava. O fea lava le atunuu tatou te i ai. E tatou te tilotilo foi la i le faigamalo ma le latou le pulega o lo o i ai pe tatau mo tatou tagatanuu pe leai. Sa manaia foi lava latou galuega faatino, e tatou te le faitio la i ai. Ae se i vagana la pei o le tulaga lea ua lote loa mea nei tau fanua tau le aganuu. Pei o le mafuaaga lena o le ilitapa foi o nisi o tamā ma tamalii, ia, po o failauga foi ia ma tamā ma tinā o le atunuu. Ona ua i ai nisi o nuu ma alaalafaga ma aiga ua aafia latou fanua tau le aganuu i le Tulafono lenei. Ae e le malamalama latou i le Tulafono. Faafetai lava. E pei la o lou foi la tagata foi lea, lou lava loto au ia le tagatanuu Samoa moni. E ui ina ua leva ona ou sau i fafo o 16 ou tausaga. Ia o lea ua ova ma le 50 tausaga o lea, ia ae faatino lava le alofa i Samoa e ala i seleni e avatu, aua ia vaitaimi foi o matou, O silafia foi o matou o totonu o le matou nuu, lea ua vaevae foi le matou nuu, ua vaelua lo matou nuu. Ona o luga foi o mea faapolokiki ua le fetaui foi ma le vaai ma le tilotilo i ai pei o taimi ua tuanai i pulega sa i ai. Ae toe liliu mai i le fesili lea na e aumaia lau Afioga, ia pei o le auga lena o lota auai i le mafutaga lenei, aua e moni foi, sa i ai foi se taitai sa i ai i lata faatoa oo atu i le mafutaga. Ia, sa ou i Samoa i le vaitaimi na toe fai ai le fonotaga lea na toe sui ai ma le tatou mafutaga ua ese ma le isi vaega lea sa i ai. Ae tutoatasi loa. Pe la e oo mai i le taimi lenei. Sa i ai la ma le susuga ia John Malaevavau, o ia lea sa Peresetene. Ia, ae sa faapea ua ou te taunuu mai ua uma, uma ona fai le fonotaga lea ma ua ou te taunuu mai foi ua le toe i ai, ua faapea ua aumai lana faamavaega i totonu o le mafutaga. Ia, o au foi sa ou teteena le tofi na ua filifilia muamua foi i le isi palota sa fai i le amataga, ona o le tele o tuatuagia ma faaleaiga, ia faapea foi i le faale-ekalesia, ua i ai foi mafutaga faale-ekalesia o te auai. Ia, ae tainane la ona ua toe filifilia foi ua toe ia lou tagata i le palota lea na taunuu mai ae fai loa foi talu ai nei. Ia, sa ou faapea, ia, tilotilo ia i ai atonu lava o se feau po o se galuega foi e tatau ona ou faia aua le fesoasoani foi i le atunuu. Faafetai lava. E pei o le auala lena, ia, a o taita ia ta te fia lagolagosua lava i so o se mea e aoga mo le atunuu, aemaise foi ekalesia ma nuu, aemaise foi ma aiga. O lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu e le i ai se agaga sa ia te oe e te fia taitaia ia le mamalu o le atunuu e ala i ia faalapotopotoga faapea ia tuufaatasia lea o se mau faapena ona tuufaatasia se malosi e fesoasoani atu ai foi i Samoa i le tatou fanua ua amata ona lepetia i talu ai Tulafono a le Malo. A o lea ua iu ina e taitai ona o se tulaga i lou naunau ua leai se isi, ua leai se isi ua finagalo autasia uma le mafutaga ina ua toese se tasi o taitai. E momoli atu ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai o le tatou polokalame e le aumua foi ia tupu ma tamalii e tulaga faapea, aemaise foi e te maliu mai le nuu e fai le upu o le atunuu. Ia, o le Ulumoega e aoao mai ai mea lelei, o amio, ia, aemaise foi ia e tasi lava le fetalaiga ia Samoa atoa, na o le fetalaiga ia Leulumoega. Ia, vaega ia i lou suafa Leo Leoli. Leoli, ia, vaega foi i lou suafa o Lamanu. Talitonu lava o le agaga lea na fia avatu lava le fesili, le agaga na e taitai ai le SSHG. Lea foi ua i ai le faamatalaga faapea o le agaga aua ia, o a tou meaalofa ia e faalogologo o lo o faapena ona tou fundraise i lea vaiaso ma na taimi o lo o fai le tou bao po, a o fea e ave ia seleni i lau fetalaiga pe a tusa ai ma sou finagalo fesili lea? Ia faafetai lava mo le faafesili lau Afioga Tapaau Faasisina. Ia lea foi e faafofoga le Sui Peresetene, le Afioga i le Tausala. O le faamoemoe lava ia o lala ia i fafo e i ai ma New South Wales, Samoa Soofaatasi i le Lalolagi, po o le SSIG, New South Wales Incorporated. Matou ia lea ua independent. O le faamoemoe mo le lagolagoina o le si o tatou mafutaga i Samoa mo nei faamoemoe. E faigata tele le galuega o lo o fetaui ma i latou i Samoa, feagai ma i latou i Samoa. E le gata la o le oo atu o le VEU i nuu ma alaalafaga i tua e faamalamalama le Tulafono. Ia o mea uma lava o le seleni. O le seleni lava e tagi mai ai ma e manaomia le seleni e fesoasoani ai i le faamoemoe lea. Ia o fau o le o le tulaga lea o le VEU lea e te taua, o le a lena mea? Le o se i mea... O le tali atu lau fesili. O le VEU tusa o le Village Education Unit. Na base mai lava i le vaega lea o le SSIG ona o le fia faamalamalamaina o le Tulafono. I nuu ma alaalafaga lea. Aua ua tele, ua manatua foi le Tulafono. Sa tatau ona i ai le 2/3, o le 2/3 o le majority vote a le tagatanuu o Samoa. Sa tatau ona fai se mea e tau o le referendum. 2/3%, 2/3% of the vote. Na agree lea e mafai ona change le mea lea. Ae peitai, e le i faia lea mea i totonu o le atunuu. Ai ana fai e le Palemia ia ma lana vaega lea vaega ma sui ai le Tulafono, ae le logoa le atunuu. E pei la o le mea lea o lea ua feteenai ai nei la le Malo ma tagatanuu o tatou i nai alaalafaga ia o le le faamalamalama o le Tulafono lea. O le VEU la lea o le latou galuega, faamalamalama le Tulafono ma le aafiaga lea ua i ai i le taimi nei i le Tulafono lea. Ia pei o sau tali puupuu atu lea pe tusa ai ma le I, aua o le, o le agaga lea e matau atu, ou te iloa a malamalama lava le mamalu o le atunuu i totonu o Sini Ausetalia, e tusa ai ma le form up ina o le SSIT po o le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi Atoa, e leai lava se Samoa e le fia lagolago. E fia lagolago uma lava Samoa pe a malamalama. A, leaga ua toatele foi Samoa tulou, ua Samoa taufaavalea, a, latou te faia ni mea foi nale e segi atu ai ia seleni o, a, peitai ane la, Noa, e te fia saunoa. Peitai la ua alu au ia te mea. Lea foi ua faalogo ua i ai foi mea ua tutupu i le SSIG, a, pei o mea foi ua le iloa. La au le taua ia tulaga vaivai, a, a o le tulaga lea ua i ai nei, ou te taumafai e faamalamalama atu, leaga tonu lava e fia malamalama foi le mamalu o le au faafofoga. A, lea la ua maua i lau saunoaga po o lau fetalaiga o Lamanu, a, le agaga maualuga lava o le fia fesoasoani lea i aveeseina o le Tulafono lea i Samoa, a, le Tulafono la lea na faavae i le 2008. O le faapuupuuga la ua soli ai le faavae o Samoa ua fai ai auala a le Malo i ni auala a le Malo i se latou faauigaga e oga mamulu atu ai o tatou fanua i lalo o le upu mokesi. A, lea la ua form up ai nei le SSIT ma isi foi SSIT o le lalolagi atoa e tau ia form up se team faapena ona faamalamalama tatou i fafo ia malamalama lelei ia ma fesoasoani ia mafai ona sui, toe sui mai le Tulafono mea na faavae mai le 1962. Lea la ua maua atu i le tatou polokalame le tulaga lea. Lea la ua taua i le tulaga i le fesili atu i lou auauna, a, lou auaunaga o lo o fai, e maofa foi, maofa foi le maimoa foi ananafi ma maitau sulu o le tino ananafi i lou faafoeina o le fono, e te faafoeina i luga se auala faaaunaponei, e le alu i luga faamatai, pe alu i lalo o le faakuoli tulou. E alu i le ogatotonu, o le taimi ua ata, talie, ia o le taimi foi ua okegia, o le taimi foi ua faasao, ia a o le auga o le faamoemoe, o le mataataata, a, tulaga lena. O le a sou fautuaga i le au faafofoga i le tulaga e valuvalusia ai aa o le fau o lo o i ai le tatou SSAG, ia mafai ai ona tosina mai ma latou iloa le uiga o le taumafaiga? Faafetai atu mo le faafesili i lau Afioga. Ou te masalo lava au ia, afai lava o oe o le Samoa moni, ma e i ai le loto nuu ma lou loto fia fesoasoani, ia, o le auala lenei. O le matou mafutaga foi lea i ai a le SSIG New South Wales Incorporated, e, i nai tinā ma tamā, uso ma tuafafine, se te fai atu e ese le mafutaga fealofani. Ioe, molimauina le tatou polokalame ia. Ioe, e totoe faatasi. O le mea foi e, ou te faafetai ai le mafutaga, a tagi atu foi i le mea e fai e ala mai i le feau mai Samoa, o lima mafola lava, e le faapea e faatautee pe ia, ia, ia le mafutaga. Fesoasoani, lagolagosua, a, ia le mafutaga lenei, o lea e faafetai atu ai i si matou mafutaga i, aemaise foi le Laulau-a-Fono, a, o lo o faafogafoga mai lenei po. E ese le malie o nai tamā ma tinā, fai mea faatasi. O le, o pei, o au, e tele e masani i mafutaga tau Samoa. Au ia na mafutaga ina ua leva ona o i fafo, e tele ai mafutaga papalagi, a. E pei la ua ke iloa lelei lava le mafutaga papalagi e straight forward lava tagata. Pei foi la le attitude lena lea ke aumai i totonu o le mafutaga lea a tatou. E foi lele, you don't have to be strict foi lea leaga e i ai le taimi a e soona oso foi i luga, ia na na pei lea ma toasa foi se isi ma ma afaina ai foi se mafaufauga o se isi o tamā ma tinā, ia na te au faamaamulu atu. I, o te matau ai e te suafa tulafale ae te tamalii, tamalii lau gagana ma lau saunoaga. La tatou o se tatou pese, a. Ona tuu lea le avanoa o lau vili Samoa, o lo o i ai le sui o le SSIG Samoa, a, na tatou talanoa toatolu lea i luga o le tatou laina. O le a alu se tatou pese. Pule lava lau Afioga. Ia. Te fia manu tatou te le i o ese ma le mataupu lea. O te fia faaluaina le saunoaga foi o lau Afioga E ese le tamalii o Olo Amanu, amuia foi Olo Amanu ia ia te ia lea meaalofa mai le Atua. O mea lelei uma, o meaalofa na mai le Atua. Ia sao ai foi lau saunoaga ananafi pei paovale ai lava lou leo. O toe matamata nei i le anapo ananafi i le YouTube. Ah, Lau Afioga Tausala, e le sina tamai pao, ae pao. Toe faaopoopo ma le VR la e. Faaauau le saunoaga lau Afioga Tausala. O le mea lava ou te fiafia ai i le tatou mafutaga o saunoa le Afioga. Ona o lea e i ai le sui. O lou sui lea ou te faalagolago tele foi i ai i le tatou mafutaga. O le o sui e toalua o e o i Voga ma Iliganoa, o sui leo tetele ia o le tatou mafutaga. Ae o le a tatou o i le tatou pese lea, ona vili lea o Samoa. Ua lelei lelei foi ia ka ae toe kaga foi lava loka pakua le a uma. Ia ae sau ia e momoli atu ai alofaaga o le Afioga ia Olamanu ia po o le Afioga foi i le Taitaifono o le SSIG ia mo le SSIG uma o lo o tapuai mai ia ma maimoa mai i le latou Peresetene. Leota Lauina Opetaia ma le faletua ia faapea. Lagolagosua ai le Afioga ia Tagaloa Taimalie-Utu ia faapea le faletua ia Kalala ae usi mai lau silasila ma lau maimoa Samoa le a taumafai atu le Meko Kids i Tanugamanono. Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 9, la outou faafofoga mai i musika matagofie Ekalesia Metotisi Samoa i Tanugamanono, talu ai o lea ua mafuta mai le susuga ia Sa'u Autaloto O'Brien, ia po o le media a le SSIG a Samoa, e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lenei itula o le po. Sa'u, Malo le onosai, malo foi le soifua manuia. Talitonu ua tuneva le po ia te outou. Ia ae faafetai o lea ua maua se tatou fesootaiga i lenei itula o le aso. Ia o lea ua faafofoga atu foi le faasausauga a Samoa i Sini nei, ia a o lo o matou mafuta le tatou ofisa faasalalau, ia ma le Peresetene o le SSIT a matou i nei i Niu Sauelese, le susuga ia Oloamanu Faulilo, ia ma le afioga foi i le Tapaau Faasisina. Faatalofa atu Sau i lenei itula o le po. Ia, i lou agaga faaaloalo ou te faatalofa atu i lenei itula o le afiafi. Lo outou paia ma outou mamalu i Tuitoulagi, o le a le oo lea i se leo o le faatauvaa o lou nei tagata o Sau. Ia, aemaise foi le tapuaiga mau a nai o tatou tuaa matutua faapea foi tupu ma tamalii o lo o faafogafoga mai lenei itula o le afiafi ia te outou. Ou te iloa matou ua lata foi i le tuneva o le afiafi. Ia, aemaise foi nai susuga i faafeagaiga ma latou faletua i so o se Peteli tapuai. Malo le soifua manuia lenei itula o le afiafi. Ia malo foi le soifua i lau susuga Sau. Ia ou te manatu ia e lelei foi lou motu le pa o silafia pe o lau susuga foi o lo o fai lea ma le media o le va i fafo i le tatou SSAT Samoa, le gata foi lea ia le tatou pati lea o le Faamuamua Samoa. Le tulaga lena o lo o maua le tatou 10 minute tatou te faasoa atu ai i le tulaga o fia malamalama foi le au faafofoga a le YouTube o le Jennifer Foundation aemaise foi le 100.9 po o le FM o lo o faaaogaina le tatou polokalame o Maota Viiga tulaga o i ai. Se mafai ana e saunoa Sau i le tulaga lava lea o i ai le tatou pati po o le Vaega Faaupufai lea Faaolioli po o lea ua uma ona faavae i se tulaga o tulai mai, le a se tulaga o tulai mai ai i le vaavaai atu foi i le lautele o le atunuu a Sau? Faafetai lau Afioga Tuletoa. Ia, faafetai foi ona maua le matou avanoa e mafai foi ona faailoa atu ai la lea vaega i na foi itu o le lalolagi, ia po o Niu Sauelese aemaise foi i luga o le YouTube. O le tulaga o lo o i ai le tatou Vaega Faaupufai i le taimi nei, ia po o le Samoa First, ia aemaise foi o le Faamuamua Samoa, o lo o tulaga lelei. Manatua lea faatoa maea ona resitalaina aloaia faale-tulafono, ia o lea ua faamalieina uma le Tulafono e tusa ai ma vaega uma sa moomia ia tatou members, ia aemaise foi latou candidate o le a sauniuni. Ou te iloa la le tulaga o lo o i ai le taimi nei, ia, o lo o tatala lava le avanoa mo le toatele o i latou, ia o lo o gasolo atu pea le tele o i latou i luga o le tatou ofisa, ia ma isi foi o lo o valaau mai e fia members foi ia ma fia lagolago i le tatou Vaega Faaupufai, ia o lo o alu foi newspaper latou i nei, ia pei o se tala matautia foi lea ua fai si umi o to le toe i ai se Vaega Faaupufai e lesitalaina e agaia le Malo. O le tulaga la lena o lo o i ai, ia ae o se tala lelei foi lea i le faafofoga a le tatou nuu, aua o lo o moomia, pei foi ona saunoa le Afioga i le Palemia, e manaomia ia se isi Vaega Faaupufai e agaia le Malo e fautuaina, ia aemaise foi nisi o vaega fesoasoani ina ia malosi ai le Malo. Pei o le tulaga lea i le tatou Vaega Faaupufai o lo o tulai mai. I, o ai la lea ua avea nei ma taitai ma i lenei taimi Sau po o se faatunagaga mo se taimi vave ua fai nei, aua lea ua maua mai ai pei ona e saunoa o le Palemia lea ua fiafia foi le Palemia ma foi na ma faasoa ma le susuga ia Leotosuatele e tusa foi ma tulaga. Ia ae na manao lava te fesili atu pei o lou susuga lava o lo o fitoitonu lava aua foi le media o le va i fafo le SSAG aemaise le po le program fou lea ia po o le faaiumaga fou lea o le Faamuamua Samoa. O ai la lea ua taitai i lenei taimi Sau? Faafetai, faafetai mo le faafesili. Ou te lagona o taeao lea o le a maoti mai le tele o tofiga i le fonotaga o le a faia taeao, ae mo le taimi nei i lou talitonuga, o le afioga lava ia Unasa Iuni Sapolu lea o lo o le a tulai mai i le foe na te taitaiina le tatou pati i le amataina. Ia, ae o le ou te iloa o le a faamavae mai i le tatou SSIT le o lo o avea foi ma taitai nei Samoa. Ia, ae faasee atu i taitaiina le tatou Vaega Faaupufai fou lea. Ia, ona o lona foi agavaa latou, ia aemaise foi nisi o le a maua atu mau tofiga i le aso a taeao. Ia, aemaise foi le fetalaiga ia Feagaimalii a Utai le Uo a Tomalatai. Ia, ou te iloa o ia lea ua seei mai i le failautusi pei o tatou tofiga lea lea ua amata na tau vala mai ata e mautinoa. Ia, ae o toa mo uma le atoatoaga a taeao i tatou le tatou sailiga tofiga taeao. Faafetai. I lea lava mo atu nai tulaga ia le uiga la i le SSAG ma le tatou Vaega Faaupufai fou lea e le feaiaai ae pei e galulue faatasi a, lea la a move mai la ia le tamaitai loia i le itu lea o le pati a. Ia ae faafefea le tatou case lea lea la fuafua e ave e faapena ona gafa pea ma le afioga ia Unasa po o i ai nisi loia o fuafua i le tulaga lea? Faafetai. O le tulaga le vaega lea, ia o le law firm lava a le Sapolu law firm i nei Samoa, o ia o latou lea o le a feagai ma le tatou case, ae o loia mai fafo a le SSIG lea o le a feagai ma le tatou case i le lawsuit. O le tulaga lena i ai e tusa e le feagai ma Unasa, a o ia o le a faufautua mai tua, ae o le a i ai se loia mai fafo o le tatou vaega lea o le SSIG o le a tulai mo le tatou case lea. I si a silafia malamalama foi na le mamalu foi o le au faafofoga. O le tulaga lea ua i nei o le tatou SSIG, o fea le tulaga lea e fai ma headquarter, o Samoa po o Niu Sila po o Amerika, sa au faamolemole. O le pei ona tulai mai ua pasia i le tatou le fonotaga lea na fai talu nei, ia o lea ua see atu le headquarters ana i Niu Sila. Ia ae pei o le faaautu uma o nei vaega uma o i nei Samoa. E ui lava ina see atu ia Niu Sila latou le maliliega o isi vaega. Ia ae o le faamuamua o Samoa pei o le auga uma tapuvae tasi uma mai ai faamoemoe ma fuafuaga a tatou uma. Le a se matau atu sa'u i aao o le susuga i le Palemia, ua tau susu i aao o le Palemia ua fua ona ia faaigoaina ai le tatou pati fou lea o le numera 9, po o le mea po o talaula a le toeaina. Pe ua tau lagoga le toeaina se mea po o le mea ua. Le manatua foi le talamua talu ai nei, manatua le talamua talu ai nei le taimi na toa faaulufale atu ai ua silafia e le afioga i le Palemia e le Vaega Faaupufai ua mautinoa o lea ua i totonu. Ona faatolu lava na ia toe fesili i le media foi sa faatalanoaina. Aua o le taimi la lena e le i ai totonu ia le tamaitai loia sa avea pe ma fautua a le tatou Vaega Faaupufai. E le i maoti mai la le see mai totonu e taitaia. Sa faatolu lava na fesili le afioga i le Palemia i le media pe moi lava e le o i ai ia unit totonu o le Vaega Faaupufai fou lea, a tali le tamaitai e leai, e le o i ai le igoa totonu. A o le taimi nei la, ia lea ua uma na toe ave i totonu le igoa, ia o lea ou te iloa la o le a i ai la sa faafaigata aua e le te fesili faatolu. Masalo e i ai se la, ai o silafia foi e le afioga i le Palemia o le a tau maluelue ia lona finagalo i le malosi o le alu atu o le Vaega Faaupufai fou lea ona o lea ua taitai nei ia e la taitai le afioga ia Unasa ia le tatou Vaega Faaupufai. Faafetai lava. Tele lava le fia faasoa e tusa o le tatou polokalame, ia ona ua lea solivali mai le taimi o le palagi, a la le uma le tatou talanoa mo le vaiaso lea, tatou talanoa mo le vaiaso lea sa'u pe a tusa ma sou finagalo e tau na faalauiloa atu foi le au faalogologo o le YouTube o le Jennifer Foundations. A o lenei tulaga, ia mai ia sou saunoaga faamavae mai foi le mamalu o le au faafofoga, ia aemaise foi le faafofoga atu ia le afioga i le Ganoa, ia ma le fetalaiga foi ia Oloimanu, ia le taitai o le SSAG, ia na faapena tatou e feiloai i se taimi o i luma i lea vaiaso. Ia faafetai tele faafofogaaga a le tatou nuu, ia malu ai fale se finagalo i la sa outou faafofoga mai se leo fou paopapa o lou nei tagata faatauvaa, ia ua na o se leo e taumafai atu i lo outou silafia mai fafo ia le tulaga ma vaega uma o lo o tutupu i totonu o Samoa, atonu o se tulaga lelei foi lea mo le tatou atunuu, ia le i ai o se Vaega Faaupufai e tua i ai le atunuu ina faaleoina so latou finagalo, ia aemaise agaia le Malo ina ia malosi ai foi le tatou Malo o lo o tulai mai nei. Ae o le tulaga lava la ia pei ona e saunoa, leai tatou te fetapa'i foi i le vaiaso fou pe a pe maua so matou avanoa, e fiafia lava le loto e tautua ma auauna mo le tatou atunuu e o lo o alaala ma papaaao mai fafo. Ia ae faamanuia tele le Atua i lau Afioga foi o lo o tu mai le foe po o le taitai i le tatou alaleo, lau Afioga Toleafoa, aemaise foi le faletua ia Iliganoa, ia faapea foi lau fetalaiga Oloimanu, ia po o le taitai foi le SSIT i totonu o Niu South Uelese. Faamanuia le Atua lau auaunaga, faamanuia le Atua foi lau faasauga Samoa nei itula afiafi, ae faasoifua ia ma ia manuia. Soifua ia lau susuga Sa. Ia ua tulai mai tatou taimi toe 10 minute ona ta lea o le itula e 9, ta le 9, faamutaina foi le tatou auaunaga e pei ona i ai. latou faafofoga mai i nai tala otooto mai Samoa i le tatou Party First, ia pei ona taumafai atu e lagolagoina le Malo, ia aua foi agaia le Malo, ia aua foi le lagolagoina lava o le tatou mau e pei ona tau avatu nei. Ae mo lenei taimi, ia lau Afioga i le Peresetene, ia momoli ia ou alofaaga i malu o le tatou fono, aemaise foi o aiga o e te masani i ai ma uo, ia ae sauni mai tapaau faasina aua tatou pese mulimuli, tatou te taumavae ai i le faaiuga o le tatou polokalame. Ia, faafetai atu lava mo le avanoa, faafetai atu. Ia, faatofa atu le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga Samoa tuufaatasi, soofaatasi i le lalolagi i Niu Saualese, tama ma tinā, uso ma tuafafine, faapea foi tamalii o le tatou mafutaga. Ia, ae le gata foi lea, faapea foi nai aiga o lo o alaala e le gata i Niu Saualese nei, ae faapea foi i le atunuu tele o Ausetalia. Ia, alofa lava le Atua ma foai atu pea le soifua laulelei ma le fesoasoani atu ia te outou i mea uma. Ia, faapea foi ona faatofa atu i le nai uo ma e masani o lo o maua mai lenei faasalalauga, ia faapea foi si o tatou atunuu pele i Samoa, ia ma si o matou nuu. E tuu pea tatou masaiga se i tatou faalelei i luma o le Atua i se taimi. Ia, o si au lea. Ia malo le saunoa i lau Afioga i le Taitaifono o le SSIG, ae momoli atu ai la alofaaga o le Afioga i le Taitaifono i le SSIG, ia faapea foi le tatou media i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ma lou nei tagata i le mafutaga a le tatou SSIG, ia Fonoti Michael Toivai, Togisia Isaac, Tase Saulu, ia faapea foi Ufagalilo Henry Fido, Malele Paulo King Faipopo, ia aemaise foi Joseph Liuliu Gatali Tofa le Taunagi Toleafoa, Rocky Tafa, Valu Sauvao, ia faapea foi Tala, ia ma Teresa, o Nuu foi, ia ma Lopa, alofa tele atu mo outou uma, aemaise nai tinā matutua ia Margarita O'Brien Junior, Tumanuvao, Miga Toleafoa, Ivona Latu, Denise Lino, Vaaufiao, Anita Ulu, alofa tele atu Peresetene mo outou uma e fai ai le leo o au ma ona fofoga e fogaina atu i outou ona o lo outou tapuai mai, aemaise foi le tapuaiga uo ma e masani i luga o peau ma galugalu o le ea. Malo lava le tapuai mai luga o upega tafailagi, alofa atu i lau tofa Teo Talatemi ma le faletua ma le tausi ia Sia ma le nofo a alo. Alofa foi Samoa i si ou uso ia Matefili Fiapito Seufale ia ma le nofo a alo, aemaise foi ia si o tuagane ia Leota Leulua i Alii Tapunuu ia ma le toalua ma le nofo a alo, mafuta mai Salailua Savaii mamao. Ia. Faafetai atu foi i le fetalaiga ia Olamanu, ia pea foi po o le fetalaiga foi i Leulumoega, faafetai lava i lau Afioga i le Alii Peresetene o le SSIG. Ioe. Ia, te faamalulu atu ua le lava se tatou taimi e faamalamalama atili ai. Ia lea foi omai e sa'u se tasi o vaega. Na ou fia, na ou fia share atu ia Sa'u i po ua maluluina ia aao o le, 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 le Taitai o le Malo. Ia lea ou te vaai atu pei ua malulu aua lea ua sau nei le tamaitai loia a, i totonu, i faaopoopo atu loa ma le Otosotele. Ia ua ou te iloa ua maluluina i le vaiaso lea. So ia ke faakupu faalavelave. Ia momoli atu ai foi la alofaaga i le media mai Samoa i le susuga ia Sa'u Autaloto O'Brien, faafetai foi i le tali mai i le valaau atu o le tatou alaleo nei. Talitonu o le a fai foi lou fofoga ma tatou fofoga mai a tatou tala mai Samoa i mea o tupu tau tupu o le a tupu mai Samoa. Ia ae Samoa e lou atunuu faapelepele le loto ma le agaga. Talu ai ona o le tatou taimi ua utiuti, lau Afioga Tapaau Faasisina e te fia saunoa ae le i faamavae le tatou polokalame. I na ia, ia Tesa a le tele a, le Tesa na text mai i le aso fanau o si ona, si ona alo a. A laga la e le i oo mai le taimi e tuufaatasi ai aso fanau, a lea ua i totonu o le tatou polokalame, taimi e fofoga faatasi atu ai pei e laga Ia, ae ave pea faamanuiaga i le text Ia Tesa, ia, le, le, le tasi le tausaga a le, a le baby, ia, a le baby la lea o le, le afioga ia Famuina, ia, momoli atu alofaaga i le tatou polokalame, e ala momoli aloaia atu lava i le taimi e avatu tuufaatasi ai o tatou polokalame. O lo o i ai foi le pepa, se mai le pepa lea Gano. Ia, mo Faleapuna uma, o lo o i ai le pepa lea mo le Faleapuna Fundraising Ball, e fai i le aso 27 Oketopa 2018 i le 6 PM, ia e taunuu atu lava i le 12 le po e na le $100 lona tau, ia a o lenei ia e include free main course, dinner and soft drink, e fai la o le Roma Fountain Center, ma o lenei faapitoa lava mo le faleaoga i Faleapuna, a ua fai nei fuafuaga, ia o lo o i ai le aitu number 1 ia Petelo, Petelo a lea na tou faafofoga mai o tatou laiti, ia lea ua afio mai lava le, ai foi le suafa matai ia Petelo. Taavao Mali, Petelo, ia o le a faafiafia i lena po, e special lava mona ia, ia ma se tasi foi o tama faafiafia, ia po o le faitikifaga foi, ia Kepaoa, la latou lua. Ia o te iloa foi o le pepa la lea la ave i le Peresetene po. Ia afai e te alofa i le afioga i le Tapaau Faasisina ma lou nei tagata leaga ma te tau faio mai uma i Faleapuna, ia ma loa avanoa e te valaau mai ai sau ticket, ia e mamao a o Oketopa le faaiuga o Oketopa le Aso Toonai tau te mafuta ai, a ia tou alolofa toe tasi a lea le toe tagi mai a matonu, toe tagi mai loa o au ou te fai ai leai, finito la musica. Ia faapea foi ia Daisy Manaia Toleafoa a, ia o lo o faapena ona maimoa mai, ia aemaise foi ia le matou Taitaifono ia Futialo, ia ma si ona faletua ia le ia Faamusu, ia le susuga foi po o le afioga ia Falavaau ma Mareta, ia momoli nofoaga ia Mogamu ma. Uma, ia talu ai Samoa ona o le tatou taimi ua ta foi le taimi o le palagi, ua oo i le siui o le tatou faamoemoe, ia ae paga foi lea i le uma le matou alolofa atu ia te outou o lo o lagolagoina lenei polokalame, ia tu Ieova i le tatou va, ia talitonu na outou faafofoga mai, ia ua le mafai lava le paoo mai o te po o le a le mea ou te mulimuli ai fua au i le tapaau faasisina, ae ou le nofo au fai tatou polokalame Samoa lou atunuu pele, e leai e masani lava Iliganoa ia e nofo e tapuai atu ae fai tatou polokalame, ia ae ona o nai fuafuaga lava e tatau ona fai, ia lea ua mafua ai lenei tulaga o le a tuua ai tatou mafutaga. Talitonu e i ai se taimi o tatou toe mafuta ai foi mo sina lua vaiaso, afai e mafai ona fai mai se mafutaga i Samoa, ae talitonu lau Afioga Tapaau Faasisina o le a le tonu? Ia, lea la ta pese le saa ai ia le tamalo. Ia lelei, manaia lena, ae Samoa e lou atunuu pele, ia afai foi ua le tautamalii i se faafofoga mai i se leo, le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata, aemaise foi le Taitaifono le SSIG Niu Sauelese, pei ona matou mafuta i le taumafaiga o le polokalame, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga nei, ae mo lenei taimi faasoifua ia Samoa, manuia le amataga o le vaiaso, soifua ia Samoa lou atunuu pele. Se fale i luga o le mauga na te faataumaataua. Leai foi ni ufu leaga e te toe laei. Mea uma e tu mai pea i ou luma, ina ia e iloaina. Pau Amen.